Pen in ah thu a ngenngen ZCF pawlpite zingsang palvak tungin, zingsang tungin a biakinn siangtho ah a kammal lunggulhin, thungetkhop lunggulhin, phatna biakpiaknate lunggulhin hong pai a tate thupha hong pia ta hen. I pailam lei ciah lam Topa'n kilamdangsak ta hen. Khaigua i khutte lamto ziahziah Shalom kici khawm ni, ngaih mahmah in tha la khawm ni, khat, nih, thum. Shalom. A ngaihsut lai-in Shalom. A ngaih mahmah in Shalom. Shalom nopna tuni nang le na innkuan suah thakin hong tung ta hen. Tuni Lai Siangtho Bible study ding pen tuni lian mah i sim hong teelkhia ing in ah, Luka a lian 12, a neu 22 panin ah 34 kikal tan hi kha ding hi. Luka a lian 12, a neu 22 pan 34. Tu zingsang ah i sim tuni a dingin ah 22 panin ah 40 tan hi in ah, ahi zong sau lo ding ahih manin maw taw. Bang hang a diak in ah tuni hong teel ka hiam cih leh, Pasian kammal pen nisim in ah zingsang simin i sim hoihtak na lungngai lecin na kha a ding kicing hi. Halleluiah. Nisim na nuntakna kalsuan nading, na sep na bawlna, na sungtum pusuahna lam hong lak ding, na kha hong muangsak ding. Mangte in ah peace and joy ci in ah, Pasian a mite tawh hong piak nop pen tua daihna le lungnopna hi in ah, tua a dingin ah nisim in ah a kammal nang le kei a ding kicing ahih manin ah, tua zong i kiphawksakna kawm le i upna hi. Tua ahih man tu zingsang i sim Lai Siangtho pen sim kik ding hang a, tua tungtawnin ah tuni pen bang ni ta guai, Pentecost Sunday hi. Dentak ciangin ah Sia David in tua tawh kisai amah in ah kigin dandan ahi zong mate hong gen ding a, ahi zong Pentecost pawi pen nang Kha Siangtho na muak le nang a dingin Pentecost pawi ni hi den hi. Halleluiah. Pentecost a Penti cih pen 50 cihna hi in ah, Judah mite pawi min ci mai ni e. A pawi min a thupi lo in ah, tua pawi ni ah hong kumsuk Kha Siangtho pen a thupi hi. Halleluiah. Tua hi tak ciangah a ni sangin ah, a min sangin ah, tua ni in ah mite tungah kibuah in ah, mi lamdang a suaksak, Peter-te nungzuite a hangsansak, a ngakngak uh Pasian kamciam, tua Kha Siangtho pen a thupi hi a, nang le kei nuntakna zong a ni thupi mahmah hi. Ahi zong a ni sa a thupi zaw lai khat om in, nisim Pasian kammal hoihtak sim inla, biakpiakna hoihtak pongman tan na luih nak leh tua Kha Siangtho pen minute 5 sungin a lawnna ngah pahpah ding hi teh. Halleluiah. Kum khat sung Pentecost pawi bek ngak mawk lehang, khuang kitam phial dong a kisat zongin hong lawng lo kha mai ding a, ahi zongin ah zingsang sim tua Kha Siangtho na muak den lecin, halleluiah, la dawng khat hong kisak tak ciang, Lai Siangtho tang khat hong kisim tak ciang, connection hoih ahih manin ah kizom mengmeng lian ding hi. I wifi hong hoih loh tak ciangin ah zom taleng kitat tuttut mah taw, hoih thei lo. I thungaihte tumtawng, i la ngaihte tumtawng hi thei lo. A zong connection hong hoih mahmah tak ciangah kitat vet lo a hong pai tak ciangin ah i lungnuam in ah kisuakta in ah kitangzang hi. Kha Siangtho tawh i kizopna pen tua mah bang nisim in ah a kammal tungtawnin, thungetna tungtawnin, khat veivei Kha Siangtho kihehsak thei, kidahsak thei. Kha Siangtho aw, ZCF pawlpite in ah kong dahsak khak uh leh, Sia Lian Bawi le a innkuanpihte in kong dahsak khak uh leh ka mawhna hong maisak in. Hong nusia mahmah ken, nang lo tawh ko koimah tan tung lo ding hi ung. Hong tonpih in, hong paipih in. Nang ka gualzawhna uh hi teh ci-a Kha Siangtho tungah mawhmaisakna i nget zel ding zong thupi mahmah hi. Bang hiam cih leh Kha Siangtho pen kidahsak thei hi. A kammal sim lohna tawh kidahsak thei hi. Phatzah ding phat lohna tawh kidahsak thei hi. I phatna in a lungkimsak theih mah bangin i lai Bible study nung nipi lama i study-te bangin i kam pana pusuak mah hi. Thusia, lasia, samsiatna mah in ah tua Kha Siangtho dahsak thei a, i kam mah tawh amah i lungdamsak theih mah bangin i kam mah tawh amah kidahsak theih manin, tua i dahsak khak le zong i dahsak khakna i kam tektek tawh hong maisak in ci-a a thum thei dingin ah, tu zingsang Pentecost pawi ni zingsang in ah a thak in ah i phawksa, i telsa thu hi ta leh a kizasak kik hi hang. Topa Pasian Kha Siangtho tawh a kithuah siam, Kha Siangtho tawh a kizom siam ni a tate thupha hong pia ta hen. Lawm le gual, lei le ha zong kipet ci, kinai luat man kipet kha hi. Kha Siangtho tawh kinai, Kha Siangtho lunggulh na hih manin na dahsak hun om lua kei ding hi, ka dahsak hun om lua kha ding hi. Ahi zongin hong dahsak kha mawk ing ei ka cih theih pen ka kha pilna hi mawk hi. Halleluiah. Tua ahih man Kha Siangtho tawh a tonkhawm siam, Kha Siangtho a thupisak a tate i suah tawntung nading, tua Kha Siangtho ompihna tawh David pen gol semsem, lian semsem cih manin ah Kha Siangtho i bulphuh mahmah a, Kha Siangtho lamlahna i dangtak denna kal i nuntakna pen hong kilamdang ding a, aman hong puah hong zun ding hi cih mate. Thu masa kigen nuam ang. Khai le i vekpi in ah tang li ta khawng in a khensuk ni in ah tang li, tang nih khawng sim phot ni ei mate. Luka lian 12 a neu 22 pan 24 kikal tan i simsuk sin khat nih thum a thulu pan sim ni ei. Lunghimawh kholhna. Tua ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, tua ahih ciangin note kiangah kong gen in ah, i nuntak nadingin bang ne ding a, i pumpi tungah bang silh ding i hi hiam ci-in lunghimawh kei un. Nuntakna pen an sangin thupi zaw a, pumpi pen puan sangin thupi zaw hi. Amen. Tua tan sim phot ni in ah, Lai Siangtho i sim tak ciangin ah a tungah a nuai-ah bang gen hiam cih thupi mahmah hi. Hih pen Jesu in a nungzuite kiangah ci pah lian ahih manin a nungzuite tungah a gen bek hi loin, tuni in ah khatvei 22na simkhawm kik sin ni in ah, Jesu in a nungzuite, mihon tampi tak om miaimuai lakah a nungzuite kiang gen deuh se. Tang khatna kimu hi. 12 tang khatna simkhawm sin lehang, mi a tul tampite hong kikhawm in, mic om lo ding, loudspeaker om lo ding ci leng mate tua lai in ah, a tul tampite Jesu le nungzuite kiangah hong kikhawm in ah, khat le khat a kisik kha gawp dongin kinehcipin a om laitakin Jesu in a nungzuite kiangah thu gen masa a. Halleluiah. Tuni in ah Jesu pen amah tawh a kizom, amah a nungzui, amah a lunggulh, amah hun a pia mite tungah thu a gen masa den Pasian hi. Halleluiah. Mi tampi tak kisikcip liang ding a omna lakah kuate usapi, kuate masak hiam cih leh ama khephungah a om a nungzuite. Halleluiah. Sia Pau le Mung in ah hong pai lan tentan hong pia ngei mate i siapa in ah. Mual tungah kahto un zong nungzui khempeuh tonpih lo. Mual tung dawnah a muh leh, mual bo-ah a muh leh, hua lai-ah a muh kibang lo ci. Kha gam sungah Jesu nung i zuihna sungah a kinai tinten, a kipom tintente zak, Jesu in thusim, lasim a hilh kibang lo kha ding a. Tua ahih man tuni in a dangtak a lunggulh, palembang i phawkna in ah mate, a dangtak leitang tua bang ci ta, tui ka sung ding a, Isaiah sungah. A dangtakte tungah a kisung ding tua Kha Siangtho tuni a Pentecost pawi ni a pen mate, a ngakngakte tungah kisung in ah, ngak khol lo napi in biakinnpi bang hoih gemgam kisak theihpih mahmah napi un ah kisung lo mawk hi. Ahi hangah upper room tungah tua Kha Siangtho ci-in ah a na ngak tintente tungah Kha Siangtho kibua mawk hi. Topa min na ngah ta hen. Tua ciang Jesu pen amah a lunggulh, amah a tawh a kinai a mite tungah, mipite tungah a gen ma a deihsak zawk deuh, a thupi sim zawk deuh, a cil zaw deuhte a genpa hi cih pen mu thei hi hang. Mipi tam mahmah napi in ah tua i sim zong, tua ciang Jesu a nungzuite kiangah ci mawk ahi ve. Topa min na ngah ta hen. I vekpi simkhawm sin, tua ciangin Jesu in ZCA pawlpite kiangah ci khawm ni maw? Tang khatna simkhawm sin ni, khat nih thum. Tua ciangin Jesu in ZCA pawlpite kiangah, tua ahih ciangin note kiangah kong gen in ah, i nuntak nadingin bang ne ding a, i pumpi tungah bang silh ding i hi hiam ci-in lunghimawh kei un. 23 simsuak. Nuntakna pen an sangin thupi zaw a, pumpi pen puan sangin thupi zaw hi. Halleluiah. Hih lai munah i sin theih dingin ah, tua ciang note kiangah kong gen in ah, i nuntak nadingin, nuntakna pen Pasian kammal thupi sa ngiat. Nuntakna i cih pen Pasian in ah Adam a bawl in ah, lei pan bawl in ah, nuntakna taktak a neih nading a ama sung ngiat pan a hu sang suk ahi ve. Tua i neih nuntakna pen tua i sih bang ciangin ah Pasian a nuntakna hu la ci hi hang maw? Topa in i sunga hu la leh pen i pumpi pen ni thum kan hong it mahmah ten zong hong deih nawn lo ding. I nuntakna om kei leh hih melhoih mahmah, tunsang mahmah i cihte a kizat nading om peuhmah lo. Tua tak ciang Pasian manpha hong sak pen hih i pumpi hi masa lo in ah, i pumpi sunga hong guan, ama hong hop nuntakna pen aman manpha sa hi. Halleluiah. Tua tak ciangin nuntakna sung, si sungah nuntakna om ahih manin si na dawn kei ding uh hi cih khawng zong gen mate. Tua ahih manin tual na that thei kei ding uh hi, nuntakna pen kei bek tawh kisai hi ci ahih tak ciangin tualthah khawng aman deih lo. Ka thuk kik ding hi ci ngiat Pasian in. Kain le Abel tungtawn khawng zong za hang mate, na sanggampa koi om hiam? A sisan lei pan hong kiko hi khawng ci. A taktak a kuaman a tai hi lo ahi ve. Pasian sisan thupi sa. Nuntakna bang hanga, bang hanga sisan thupi sa hiam cih leh tua sungah nuntakna om hi ci e maw. Tua tak ciang tuni ZCA pawlpi biakinn sungah tu thei lai, biakinn zuan thei lai, nuntakna a nei lai hi hang. Halleluiah. Ei lam panin manpha kisan kisa kei taleng Pasian in manpha a sak mahmah nuntakna pen ei sungah om hi cih a thakin a mimal khat kimte a thakin a tel dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin i nuntakna sangin a thupi zaw khat zong om lo cih sin ding nei pah hi hang. I nuntakna ding an ne mah hang ei. Ai a an sangin a tua nuntakna om kei leh an piak kul lo hi. Bang hangin hih pakhingte pen tui khawng kibuak in ah a nuntak nadingin tui khawng kipia hiam cih leh nuntakna a neih manin tui a kipia hi. Nylon pak hi leh tui piak kul lo dia palh lihliah den kha ding hi. Tua mah bang nang le kei zong nuntakna i neih manin an a kine hi a, an i nek manin a kinungta hi zaw lo zaw hi. Tua hang a mihingte nuntakna in an le tui bek hi lo hi. Pasian kammal thutak tawh, Pasian kam sung pana hong paikhia ama kammal tawh a nungta ci. Halleluiah. Ei zong ama hu hong mop tawh nuntakna a nei hi. I kipatna pen Pasian in hu hong mop nuntakna a nei. Tua hi tak ciang mivom hi taleng, mikang hi taleng, Asia mi taleh, Europe mi taleh, Western mi taleh, i manphatna Pasian mai-ah a manpha tuam, a tawm man tuam khat zong om lo. Bang hang? Pasian kiang pana nuntakna a ngah ciat hi hang cih tuni-in ah a thakin kiphawksak nuam hang. Tua ahih manin i nuntak nadingin i pumpi tungah bang silh ding i hiam ci-in lunghimawh kei un. Nuntakna man a nei a sa mahmah pan a bawlsa ni kha aksite, aksi bangzah pha hiam cih scientist ten sim zo nai lo hi. Zingsanga hih lai-a om pen nitak ciang hih lamah na om hi. Aksite pen a mawk khawh lo lam a pai hi. Ahi zongin a kisim zo lo aksite pen kitaihsak vet lo in ah a cing a kem traffic control pen nang le kei biak Pasian hi. Halleluiah. Tua Pasian pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ahih manin a bawlsa mite tungah aman vaipuak tavuan hong la zo lo ding hi cih pen i muan ding nakpi tak thupi sa ing. In ah tua mah bangin hih pumpi, 23na, nuntakna pen an sang thupi zaw a, pumpi pen puan sang thupi zaw hi ci. A nuntakna thupi, tua khit tak ciang tua a nuntakna i a buk ahi, i leibuk ahi, hih i pumpi zong Pasian thupi ci. Halleluiah. I pumpi, i nuntakna a sungtawnga thupi penpen, tua khit tak cianga hih taksa pumpi zong thupi in ah, tua taksa pumpi a khuh ding mate puan nam thumin hong at ahi ve maw? Tua tak ciang hih a puan sang hih a pumpi thupi zaw, hih a pumpi sang a sungah nuntakna thupi zaw. Halleluiah. Tua tak cianga na nuntakna kha leitung buppi na neih hang na nuntakna kha tan loh lecin nang a ding bang beh na om ding ahi hiam? Zani a i sim Lai Siangtho a tawpna penpen bang 21na en sin lecin uh, 20na bang hi leh, ahi zong Pasian ama kiangah, mihaipa aw, tuzan mahmah na si ding hi. Hih na neihsa teng kua in zang nawn ding ahi hiam? Tua ciang Jesu a thugenna a khupna in, tua mah bangin amau ading bekin a kholcipte pen Pasian muhna panin mihau hi lo uh hi, ci hi, ci mawk ahi ve maw? Bang a tungate sim zel hiam cih leh a subject a kizom suak lai. Jesu a thugen a khawlna hi lo. Tang khatna pana mi tam mahmahte lakah nungzuite kiangah gen tuamin, tua thugennate kizom suksukin a subject in khen sukin mate, kua kihta ding zani a i simte lak bangah kineihkhemna, kineihkhem hoih lo cih Farisaite tungtawna gen. A nihna ah kua kihta ding cih gen. A thupi mahmah hi, i nuntakna, i kha i cih dena pen, i sunga kha Pasian hong kop pen kithat thei lo. Pasian kiang pan i ngaih mawk ahih manin i pumpi thau in that thei, Covid in that thei, a sunga nuntakna hong kop pen bangmah in that thei lo. Tua tak ciang kua kihta ding ci a genna sungah hih pumpi zong thupi mahmah hi. Hih pumpi that thei napi in tua Pasian hong piak nuntakna kha pen a that thei lote na kihta kei un ci. Na kihtak ding uh pen hih pumpi min that in ah, a sunga kha pen hell khuk sungah a khiat beh thei Pasian pen na kihta un hong ci mawk. Tuni i kihtak ding zong Jesu in hong hilh hi. Halleluiah. Mihingte kihtakna in hong lunghimawhsak a, Paunak Lai Siangtho sungah Pasian kihtakna in bang ci ta, hong lungmuangsak hi ci. Pasian kihtak pen bel lau nading na hi lo in ah, Pasian i kihtak semsem leh khamuang semsem ding, lungmuang semsem ding. Dena joy, peace i cihte i nuntakna hong kicing semsem ding. A mihingte kihtak i laulau leh mihingte kihtakna in bang ci ei ta? Hong lunghimawhsak. Tuni a i Lai Siangtho sim pen, Lai Siangtho siamte in a kan ciang lunghimawhna. A subject topical in a en ding hi lehang, verse by verse en lo ding in ah, tang khat khit tang khat en suk lo ding in ah, thulu khat lian lakhia ding hi leng hih pen lunghimawhna tawh kisai Jesu in a genna hi. Bang hang hiam cih leh a tate lunghimawh ding hong phal lo. Halleluiah. A bawlsa mihingte lunghimawh ding hong phal lo. Hong khualna, hong itna, hong angvanna, hong cin hong kepna, hong telsak nop mana, singkung lopa, vasate nangawn keima vak hi cih hong telsak nuam a hang pen bang? Tua hi leh nuntakna kong piak note a dingin ken vaiphok hong la zo lo ding hing cih hong telsak nop man. Halleluiah. I lunghimawh ding hong phal lo. Jesu pen a nuntakna Mate, Marku, Luka, Johan sung tampi tak mu hi hang. Ama nung ni thum bekbek a zuite nangawn gilkial ah a ciahsak nuam lo pa hi. Halleluiah. Khuk khang vei kha ding uh hi ci lamkal ah. Hih mite in kei ni thum hong zui ta hi. Gilkialpi in ciahsak kha leng lamkal ah khuk khang vei kha ding uh ahih manin gilkialpi in ka ciahsak nuam kei hi. An nek ding uh vaihawmsak un ci-in ah nungzuite kiang a gen pa. Tunin Jesu na dangtakna nang kum bangzah zui, Jesu hangin nang bangzah sum, Jesu hangin nang bangzah zumna daina thuak khin, midangte in hong ciaptehsak loh hang i Topa in bel a ni khawng an ciamteh setset hi. Halleluiah. Hih mite in ka nung ni thum hong zui khin hi lo maw? Bang hangah kei hong zui khat ken guak suaksak ding? I Topa pen tua bangin ah a citak Pasian. Tuni a i sin Lai Siangtho sungah zong a bawlsa mite, a nungzuite bek tungah a gen hi nawn loin, den a i sim mah bangin ZCA pawlpi mite, ka sisan tawh ka leisate hi ta hi. Halleluiah. Hong it taktak lo cih nong up kei uh leh singlamteh na en ve uh a, kong it takpi hiam? Tua ahih leh nisim na kisap uh. Mate, nisim kisap tawh hong genteh ahi ve. Kisap nengneng ci pak ni ei mate. Tun kong songsai i cih khawng pen nisim i kisap ahi ve. Nisim i kisap ahi cia khawng mahmah mate. Pawlkhatte bang aktui bei ahih tak ciangin nai nai koi tuak pak ni cia sathau bang suang khol mate. A zuakten khawng mahmah ahi ve. Bang hang hiam cih mihingte nisim ah a kisap uh van le nate kizuakna. Tua i Lai Siangtho sim zong Jesu in ah nisim i kisap tawh hong genteh. I nuntakna buppi hong pia pan, tawntung nuntak nading hong pia ngam ahih leh, nisim i kisap a nennente leltak hong siklah peuhmah ding ka hiam cih hong telsak nopna hi mawk hi lo hiam? Halleluiah. Topa Kha Siangtho in ah a kitel zaw in ah hong hopih ngiat ta hen. Khai le 25na panin ah 28na ciang simkhawm ni, khat, nih, thum. Note na lunghimawh manun na nuntak hun uh nai khat sung. Aw, khawl phot vo, khawl phot vo. Na khawl pak dih vo. A tungah tang khat sim nai kiang mate. 24 panin ah 28 kikal sim ni maw? Khat, nih, thum. Vasate ngaihsun dih un. Amaute in khai tuh lo uh a, an lak cih zong nei lo uh hi. Amaute in beem le paang zong nei lo napi-in Pasian in an nek tasamsak lo hi. Vasate sangin note nakpi takin na manpha zaw uh hi. Note na lunghimawh manun na nuntak hun uh nai khat sung bek a sotto thei kua om na hi uh hiam? Tua banga themno khat nangawn hih thei lo na hih uh leh bang hangin a dangte lunghimawh se na hi uh hiam? Gamlaka pakte ngaihsun dih un. Tuate in a nek ding uh na sem lo a, a silh ding uh puan zong gan lo uh hi. Ahi zongin note kiangah kong genin ah, bangzahin a hauh hangin Solomon nangawn hih pakte khat zahin a zo lo lai hi. Upna neu mite aw, tuni-in om a, zing ciangin keu tumin meikhuk sungah a kikhultum lopa kungte Pasian in puansilh guan ahih leh note hong guan zaw kan ding hi lo ahi hiam? Amen. Note hong guan zaw kan ding hi lo ahi hiam cih kithuhilhna bel tel un, um un, pom un, sang un ci-a hong ngen ngutngutna hi ci-in ah ka sang hi. Tua i simna 24 pan 28 kikalah a bawlsa mah ahi vasa tawh hong genteh in ah, a bawlsa mah ahi singkung lopa pakte tawh hong genteh hi. A ute naute, a bawlsa singkung lopa pakte a kipan ganhingte mihing om kei leh manphatna nei het lo ding na ci uh hia? Lockdown lai inah biakinn ah upate siate kituah zel inah cycle tawh ka na tai zel uh a, inn nuai tua car parking i muh vet lohna munah mawtaw peuhmah kimu lo. A mi om kei leh sikha khua tawh kibang. Ngaihsut tam peuhmah ahi ve maw? A mi om kei leh hih inn le lote a manphatna mahmah om lo hi mawk zen a ci. Topa Kha Siangtho inah zingsang hiah pulpit zumkhan a kituah sial a upate tawh kei sungah hong telsak mahmah e. Ka lai mihingte i man neih zen dan, a mi om kei leng a inn a lote, a mi om kei leng i bengbeh, a building om kei leh hih tengah a bengbeh man a nei lo hi thong. A ngawng ding om kei leh, a awhna ding om kei leh tua suikhite bang hi peuhmah hi a, a manphatna mate. A bulh ding khe om kei leh tua khedap i cih, puan hoih pen, inn hoih pen i cihte a man nei vet lo hi zen a ci. Ahi hang Topan tuni inah tua itna hehpihna a bawlsa singkung lopate le vasate nangawn, khaituh lo, an cing lo, bem le pang nei lo, siamgan lo hi napi in a hoih pen Solomon kizepna sang zong, Solomon nangawn tuate sangin a hoih zong kizem thei lo ci. Bang hong hilhna hiam cih leh Topa Pasian khut, Pasian i puah, Pasian i zep sangin ah a kizem zo zaw kuamah om lo ding hi. Halleluiah. Pasian i laptoh sang, Pasian i tawsawn sang, Pasian i cin le kepna sung sang khamuanhuai zaw koimah om lo ding hi. Topa Pasian a thakin hong hopih ta hen. Evangelist khat in ah numeite ka lungkimsak sawm leh Pasian phawksak in ah, ka laisai Pasian nangawn a lungkimsak zawh loh, ken bang hang lungkimsak zo mawk ding. Mate, a sam uh Pasian ah a khala piak dan pen a ut uh le sansak, mate, vomsa ka laih ziahziah khat, Pasian bawlsa dandan a lungkim zo lo khat, kei pasal khuak khat lel tawh ken bang hang lungkimsak zo ding ka hiam cih ka tel ni a kipan ka suakta ci ahi ve. Mihingte khong lungkimsak zo ding khong i kisak le maw, a busy a kin i thum ding na leltak hi e. Tunin na lungkimsak ding pen Pasian hi. Halleluiah. Topa hong bawl dandanin lungkim. Tua hi leh a bawlsa mite hong lungkim ding hi zaw. Topa minthanna ngah ta hen. A nuai-ah 29na pan simkhawm leuleu ni leh, khat, nih, thum. Tua ahih manin bang ne ding, bang dawn ding ci-in lunghimawhin om tawntung kei un. Gentile mite khempeuh in hih nate lunghimawh penin nei uh hi. Hih nate na kisap lamtak uh zong na Pa un hong thei hi. Tua ahih manin Pasian ukna ngaihsutin nei masa zaw un. Tua hileh hih na kisap dangte uh zong Pasian hong pia thuah ding ahi hi. Hih lai munah na Pa un ci. Leitung pate nangawn in zan a laisim Lai Siangtho sungah na tate un gul hong ngen leh, sorry, na tate un moh hong ngen leh, mate, gul a pia ding kua om? Ngasang hong ngen leh gul a pia ding kua om? No leitung itna nei lo nu le pate nangawn hih dan a tel na hih uh leh vantung a na Pa un note kisapna tel zaw hi ci. Halleluiah. Tua ahih man hih lai munah na Pa uh ci. I Pasian pen hong bawl Pasian cih dan bek hi lo. Make in God cih dan ciang hi lo. Make in China ci-in a Kawlgam ah hong zuak phei. Tulaitak bang teng 60 man khong mawtaw hong tung ding cih thang kei mate Kawlgam ah. Mundangte zong a deih nawn lo, Kawlgam ah hong puak kik leuleu in cei kici mate. Make in China hi ziau, amah hong puak phei ziau. Amau sum ngah ding, met ding. Ei Pasian in bel ei hong bawl in ah i kisap khempeuh hong huh ding, hong panpih ding, i gitna lohna khempeuh hong hung ding, hong puah ding, hong zem ding, nisim i kisap khempeuh hong sik ding a amah a kizo hi zen ve aw. Halleluiah. Tua ding a tuni a i sim tungtawn Pa mun aman hong la hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin vantung na Pa un bang ne ding, bang dawn ding cih lunghimawh kei un. I lunghimawhna hangin, lunghimawh manin na a senpi a om hia leh, i lunghimawh luat le na khempeuh kisongsa lawi zaw den mate. Lunghimawhna in bang susia i ta? Peace and joy ci cih. Pasian sungah i lungkimna, i lungdamna, i daihna susia den kei. Lunghimawhna i cih leh lungkimna, daihna i cih khan sung khat ah omkhawm thei lo. Lunghimawhna om leh tua tegel pusuak ding. Tua mah bangah lungnopna, daihna a om leh lunghimawhna tua khan sung pan a pusuaksa hi pah. Halleluiah. Tua tak ciangah Topa ompihna, Pasian gam le ama dikna zong masa un hong ci, tua i simna tawpna sungah na masak ding uh pen Topa gam hi. Tua masak un, tua masak peuhpeuh le cu a dang nate hong pai ding ci. Halleluiah. Tua tak ciangin ah tutung a i Lai Siangtho sinna minute 2 khawng om laitakte a nuai-ah simpak lai ni maw, 32 panin ah a tawp dong simsuak ni. Khat, nih, thum. Tua ciangin Jesu in, tuuhon tawmnote aw, lau-in lunghimawh kei un. Na Pa un ama ukna sungah ukna thu a nei dingin a hong sehsa ahi hi. Na neihsa uh zuak unla, mizawngte tungah tua sumte na pia un. Note adingin a sia thei lo sumkholhna na bawl unla, gutate in a luh zawh lohna, leikha in zong a nek zawh lohna, cikmah in a kiam ngei het loh nading mun vantungah na sumte uh na khol un. Bang hang hiam cihleh na sum omna mun uhah na lungsim uh om tawntung ding hi. Halleluiah. Nang na sum koi-ah khol, nang na cidamna koi-ah khol, na talent koi-ah khol, tua na kholna mun na lungsim om ding ci. A tungah Pasian gam le ama dikna zong masa un ci. Na pilna, na siamna, na talent, na cidamnate Pasian gam, Jesu Khazih kumpi gam kilam nading na zang kha mah hiam? Tua munah na zat leh tua munah lungsim om ding hi. Ute naute, khat veivei leitungah thupha san ding, cidam ding, lawhcin ding, daupai ding, gualzawh ding bekbek a langlek lua-in i zak tak ciangin ah, leitung i nuntakna kingaihsun kha khial thei hi. Hih leitung pen i phawk dingin i khualzin pakna hi. Topa'n hong hopih ta hen. Khang nih zang ding kuamah om lo. Bangzah takah i lawhcing zongah, i awngmin zongah khang nih zat khuan nei lo hi hang. A khiatna in bang, i vekpi-in si teitei ding. Tua ciang Topa'n ama gam a luah ding nong a hong sehsate hi uh teh ci. Tua ahih manin ah tua leitung ah thupha hong piak, a zawngkhalna in hauhna i ngahte pen bang dinga zang ding cih tuni i Lai Siangtho simna in hong hilh hi. Ngette na nek theih lohna, gutate a guk theih lohna, na vantung ah na sumte uh khol un. Na sum omna bang ci ta, na lungsim om ding hi. Maybank ah na sum a tam leh Maybank ah na lungsim om pah ding. Tua na nusiat na sumbawm sungah inn ah a om leh, ka Lai Siangtho in gutate in tawhkhawn ah at tan kha tam cih na lungsim om ding a. Pasian gam zai nadingin, Pasian gam sunga dingin, the kingdom of God a dingin na sumte, na pilna, na siamna, na neihna lam na piak leh tua lai bekbek na nuntakna suailan den ni ahih manin nang pen leitung a mi hampha pen hi ding hi teh. Halleluiah. Kei hih tha na ngah mahmah hi. Na sum omna mun ah na lungsim om ding hi. Na talent, na pilna, na siamnate na piakna munmun ah na lungsim om ding. Topa ading, Topa gam ading piakhia in. Halleluiah. Topa aw, nang ompihna lunggulh lua ing, dangtak lua ing. Aw eu liang, aw hul liangin gengen napi cin na sung ompihna Pasian gam a mu thei lo khawng zong, a ngah pakpak lo zong kiom mai thei. Na sum omna na lungsim om ding. Hih sum in ngetsak pen leitung muh theih van le nate hi. A tungah Pasian gam le ama dikna zong masa un. Na zon uh leh a dang na khempeuh hong piak thuah ding. Zanin thungente kiang zong na kigen ung. Miakmauh daw i cih pen Topa ompihna, Topa gam sung thuneihna hi. Hong tankhia ziau in ah piangthak, si ding bek ngak, vantung tung ding hi loin, Jesu Khazih na Gumpa le na Topa dingin na sang hiam? I kituiphum tak ciang sang mah ing. Jesu Khazih na Gumpa, na makhat, na Topa dingin sang ing ci-in ahih manin Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah kong phum hi. Jesu Khazih pen i lungtang sungah to a sem nuam Pasian hi. Halleluiah. Ama gam i sungah a phut nuam Pasian hi. Halleluiah. Piangthak khin mah hang, ahi zong Pasian gam le a dikna nisim, second sim, minute simin Topa in i zon den ding hong deih a, ei gamah bel lunghimawhna, giautauna, lametbeina, muhdahna, thangpaihnate ei gam hi a, Topa gam i zon masak den nak leh Topa gamah bel mawhmaisakna, itna, kei itna ngah pa hing. Ngari chenda dawtu, cuaiuah dawtu, pikan dawtu, halleluiah. Pasian gam pan, Pasian nepe pana pulakkhiatna ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Kei pen thupha ngah hing, mawhmaipa hing, midiknu midikpa hing, a cidamnu hing, a cidampa hing, a hawmkhiapa hing, midangte ding thupha a suakpa hing ci-a Topa gam pana pulakkhiat kikna hi. Tunin tua Topa in ah nang le kei sungah a gam hong phut den hen la, halleluiah. Ama gam sungah a omsa, packing a omsa daihna, nopna, suahtakna, lungnopna, khamuanna, joy and peace i cihte, lunghimawhna a om lo Topa ompihna Topa in Pentecost pawi ni-in ah a thakin ah hong ngahsak ta hen. Home cell-te ah na kihawm kik vo leh nakpi tak lungdam. Worship team-te samin ah Topa khut beng eng in ah eite laizang Nang sem in Kha Siangtho le worship team te mawk khawm ziahziah ni ei guai. Dangtak takin ah i Topa pia khawm ni. Halleluiah. I vekpi in a ding ni mite. I nung i mai i ziat i vete hopih ni na, Happy Pentecost Sunday ci na mite, khat le khat thupha kipaih ni. Lawm aw, nang na lung a dam hiam ci na mite. Kha Siangtho pen mi lungsim a heipa hi. Amen. Tuni hih lai munah ei teng i om khop theihna, mite biakpiakna i lui khop theihna zong tua Kha Siangtho hang hi. Tua Kha Siangtho in ah i mawhna hong phawksak in ah, mihing i hih tak ciang i kampau khialhna zong om ding hi. I gamtat khialhna Kha Siangtho i dahsak khak hun zong om ding hi. Ahi zongin ah tua Kha Siangtho i mawhnate hong phawksak a, mawhmaisak ding a kilawmte mawhmaisak theihna hong pia. Mite, tuni hih tengah i tutkhop theihna, biakpiakna i luikhop theihna, khat le khat mawhna kimaisak lo a, khat le khat mite i hihna i mawhnate kitel lo hi leng tuni hih lai munah kiomkhawm thei lo ding hi. Ahi zongin ah tua Kha Siangtho hangin ah innkuanpihte hi ta leh mite, hih lai munah i thuppih mite hi ta leh tuni biakpiakna i luikhop theihna, amah mainuai ah Pasian min i phat theihna mite, gupngahna hong kitelsak thei a gente hang bek hi kei. Kha Siangtho in hong lawng kei le zong mite, ei sungah kitelna om thei kei. Tua Kha Siangtho tawh lungdamna ko khawm ding hi hang. Amen. I lungsim khempeuh tua i Kha Siangtho mun pia in ah, Topa aw lungdam lua ing ci in ah, tuni tua Kha Siangtho mun pia in ah hopih khawm lai ni. Halleluiah, halleluiah, Kha Siangtho lungdam lua ing Topa. Oh, mihingte lungsim a heh thei pa. Oh, halleluiah, Topa. Piangsak thei takte. Oh, mi niamkhiat theihna dingin ah Topa Kha Siangtho nangman. Oh, halleluiah, mihingte lungsimte hong heh in ah Topa. Halleluiah, Topa, nangmah mun kong piak uh hi Topa. Oh, Kha Siangtho, hih munah na hong sem in. Oh, ka ngah ngei nai lo. Oh, Topa Pasian aw, ka muh ngei nai lo nangmah ompihna thakte hong musak hong ngahsak ngiat ta in. Nangmah ompihna lunggulh ngei Topa. Oh, a nung pen pan a Topa, a mai pen dongah Topa. Oh, a neu pen pan a lian pen dongah Topa Pasian, mikim nangman hong lawng in. A suakta lo mite suahtakna hong pia in. Oh, dam lo mite damna hong pia in Topa. Oh, halleluiah, Topa Pasian, nangmah ompihna suak mimal kim khat ciat. Oh, nong tuisuaksak ding lunggulh in Jesu min suangin thu ngenin kong ki-ap hi Topa Pasian. Amen. Halleluiah. Tua Kha Siangtho hihna khat vei pulak in a mite. Amah min phat khawm ziahziah ni. Nang kong nai mu zawkna. Ka mit hong honsak in. Na aw ka zak bel nang, nang kiang hong naisak in. Kong tel zaw. Pasian aw. Halleluiah. Kote gamtatna hi Topa. Nangmah hong liak hang leh kote mitchan nopna hi. Oh, ka hauh nopna un, ka gualzawh nopna un, ka thuman nopna un, nangmah mai hong liak hang leh. Oh, Kha Siangtho, nisim kote hong puahphat in. Nangmah puahphatnate lunggulh ung Topa. Nangmah puahphatnate dangtak ung e, hong nusia ken, Kha Siangtho. Nang lo in a ka pai thei kei ung e. Nang lo in a ka kalsuanna uh Topa. Oh, na pi hi e. Tua Kha Siangtho khat vei mawk khawm lai ding hi. Kam tuam paute pau in ah, tua Kha Siangtho mun pian a eite na khat vei mawk khawm lai ni. Halleluiah. Kha Siangtho, nang tungah lungdam kong ko uh hi Topa. Nong ompihna a nuamsa ung ei Topa. Nong makaih ciangin a nuamsa ung ei Topa. Kha Siangtho, nangmah kong muak uh hi. Nong ompihna sungah suahtakna om a, nong ompihna sungah lungmuanna om a, oh, nong ompihna sungah kote in ah Topa nong itnate tel ka hih manun a lungdam ngiat ung ei. Halleluiah. Oh, halleluiah. Kha Siangtho, nangmah kong muak uh hi. Hih lai munah om na tate mimal kim, Topa nangmah nong lawng khin ahih man nang tungah lungdam kong ko uh hi. Hong lawng lai in Topa. Hong lawng lai in Topa. Nangmah kong kisap uh hi. Nangmah mun kong pia Topa lungdam ung. Tuni biakpiaknate sungah noptakin ah Topa nangmah min hong phatsak in ah, nangmah ompihnate ngahsak lai na hih man nang tungah lungdam kong ko uh hi. Na khe phung zuan na tate mimal kim thupha hong piaksak ngiat ta in. Hong zuan zo lo na tate zong Topa om omna mun panin ah nangmah ompihnate ngahsak ngiat ta inlan. Oh, nangmah hehpihnate Topa nangmah hong telsak ngiat ta in. Tuni-in ah hih lai mun ah hong pai na tate mimal kim, dam lo mite tungah damna Topa nangmah hong piaksak ngiat ta in. Lungsim pumpi kha cidamna hong piaksak ngiat ta in. Nangmah thu sungah nopsak semsemna, nangmah thu le late lunggulh dangtak semsemnate Topa nangmah hong guan ngiat ta in. Lungdam ung ei Topa. Hih ciang tonpih Pasian ka neih lai hunte ah zong nangmah hong tonpih ngiat ta in. Hong makaih ngiat ta in ci-in ah nong zawhpihnate hangin ah lungdam ko in Jesu min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Amen. Worship khawng ciangin ah tuni bang phawksak hiam cih leh Pasian khat veivei ciangin ah i kihennate om thei e maw? Hi in ah i kicin lohnate maw, ahih kei leh numeite bang hi leh a kihoihsak luatnate khawngin zong nawngkaisak thei e maw? I nikte maw, i puante maw, i kizepnate maw ci a kipan mate a tuamtuamte in ah hong nawngkaisak thei ahi zongin ah Topa Kha Siangtho mah mitsuan peuh leng Topa in ah eite suahtakna hong pia ngiat hi. Amen. I biakinn zong gak mahmah napi in ah a suakta thei veve te pen hampha sa mahmah kei ve kei bang maw? Hi in ah Sa nunu bang suakta mahmah maw, hampha hi ziau e maw? Tua hi in ah biakinn gak lua e cih dan in ah mate ngaihsun lo in ah ei i suahtak theih dan lampi zong ding in ah mate Pasian min i phat ciangin ah Jesu mah mitsuan a Kha Siangtho muak a Topa min a phat kim ding in ah Topa in ah mimal kim thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hi in ah tuni pen Pentecost ni ahi mah bangin ah Sawltak a lian 2 a neu 4na sungah bang na ci hiam cih leh amaute Kha Siangtho tawh kidim uh a, Kha Siangtho in minam dangte pau tawh amaute pau theisak hi. Amen. Bang tawh kidim uh hiam cih leh Kha Siangtho tawh kidim uh hi ci hi. Amen. Kha Siangtho tawh a kidimte nuntakna pen kilamdang ngiat hi. Amau pau nopte pau kha nawn lo. Amen. A sungah Kha in ah na a sem ta ahih manin ah pau namdang tawh pau theisak hi ci hi. Amen. Tua bek hi lo, bang om lai hiam cih leh, sim suksuk lai leng bang om lai hiam cih leh, nidang a hangsan lo mate, Jesu ading a si ngam lo ci ding hiam, Jesu adingin a teci a pang ngam lo a nungzuite na leng zong hangsanna, tua Kha Siangtho vangliatna a tungah hong tun ciangin ah, hangsanna mate, Topa in ah hangsanna, Kha Siangtho in, Kha Siangtho vangliatna in ah amaute hangsansak in ah Pasian thu pen teci pang in ah gupkhiatna thute gen in ah, tua munah na lamdang tampi hong piang hi. A kikhel nai lo mi tampi takte inah gupna ngah inah Jesu tawh kimu hi. Amen. Tua hi maninah tua lai muna a kia Kha Siangtho, mate, tua lai muna a kibua Kha Siangtho, tuninah hih lai muna a om mimal kim tungah Topa inah hong tungsak ngiat ta hen. A beisa hunah zong hong tungsak khin, tun zong hong tungsak, hong tungsak, mate, mailam hunah zong tua Kha Siangtho tawh a kidim den dinginah Topa inah mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Hinah Kha Siangtho muak khawm ni maw? Kha Siangtho pen i muak zahzah ei a ding hi. Pawlkhatte aw, Kha Siangtho ei kiangah om ci napi inah bang hang muakmuak lai ding ci e maw? Bang hang hiam cih leh muakmuak leng pen i ngei ah, ei kha tawh kidim tektek e maw? Tun bang hileh innkuanpihte bang hileh ei tawh omkhawm napi inah ahi zongah pen tun tukhawm lo cih dan khawng om thei e maw? Ia mun khatah omkhawm napi inah ahi zongah pen i ngei ah om lo cih khawng zong om thei. Tua mah bangah Kha Siangtho zong pen i muakna zahzah ei tawh omkhawm inah eite sungah lungmuanna hong pia ahih maninah Kha Siangtho aw, kong muak uh hi ci-inah Kha Siangtho thum vei muak khawm ni leh. One, two, three. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, kong kisam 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 uh hi. Kha Siangtho aw, hong ngai lua ing. One, two, three. Kha Siangtho aw, hong ngai lua ing. Kha Siangtho aw, hong ngai lua ing. Kha Siangtho aw, hong ngai lua ing. Kha Siangtho aw, hong puahpha in. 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 Amen. Tuninah i muak Kha Siangtho inah nang nuntakna sungah amah ompihna a thak a thakinah ngahsak ngiat ta hen. Hinah Kha Siangtho tawh i gen cianginah, mate, Kha Siangtho pen i nuntakna sungah a kisam mahmah hinah, tua Kha Siangtho i neih nak leh tua Kha Siangtho inah ei pen hong lungmuangsak hi. Amen. Mawhnei i hi lam hong kitelsak a, mawhmaina ngah i hih lam zong tua Kha Siangtho mah inah eite hong telsak ngiat hi. Amen. Hong hehnem pahpah pa hi a, kisapna khempeuh ah zong hong huh pahpah pa ahih maninah tua Kha Siangtho pen muaktak mahmah hi ci-in hong gen nuam ing. Hinah tuni ZCA pawlpi sungah, ZCA pawlpi ah khatvei kong kikhopna hi a ci i om leh hehpihna tawh khut hong lapsak un. Khat. Ok, hehpihna tawh hong dinsak vo leh thupha paihkhawm ni maw? Hinah hehpihna tawh hong dinsak vo leh nungah zong pawlkhat om. Kawlgam vive pan hi mate. US khawng pan om na. Nungkal zong US pan khan kikhawm ahih ciangah maw? Kawlgam pan mate. Kibang hang ei leh, tua hinah. Pasian mite aw, thupha ngah ta un ci-inah mate. Muakkhawm ni leh khatvei bek maw. One, two, three. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Amen. Lungdam ei leh, tu kik thei ta maw, a vei a taka om sanggamte inah hehpihna tawh na nosesak unla thupha na paisak lai vo ci kigen nuam hi hang. Tua hinah, tu-inah i hunte a baninah pai ni inah bulletin sungah om mah banginah mate. I hunte pai pah ni inah, masa pen inah Pasian min phatna hong neisak ding Sunday School naupangte, Sunday School naupangte ahi zonginah thupha hong piaksak ding Nu Niang Suan Cing maw. Khutbetna tawh muakkhawm ni ei leh, amaute khit cianginah a ban baninah hong pai un cih zong kimuak pah hang ei leh. kong ngen ni leh. Topa na hehpihna kicing hi, nangmah phatna biakpiakna sungah Topa. Oh, halleluiah, Topa, tunin na tanote in, oh, nangma kammal a simkhiatna bek uh hi loin Topa, oh, a khut a khete un Topa, nangma min hong phatna sungah Topa, a nuntakna sungah Topa, nangmah a phat thei ding le Topa, sim theih thuphate nangman hisak in. Oh, halleluiah, Topa, beisa khempeuh zong nong kepsak a, naupangte, inn tungah a om naupangte hitaleh Topa, hitakah a om, oh, naute hitaleh Topa, nangmah in thupha hong piaksak in, nangma gam a dingin hong zatsak in Topa. Oh, khangcing in Topa, pilna cimna tawh kidim in Topa, na minthanna a kilangkhiasak na tate nangman hisak lai ta in. Bek tham loin Topa, oh, ngilhsak siasia mahte zong thupha hong piaksak in, a sep a bawlnate uh ah Topa, nangmah ompihnate ngah in Topa. Oh, nangmah kiang pan hong pai Topa, cidamna le Topa, oh, nangmah piak Topa, kha pilna tawh Topa, na tate makaih in nang a dingin Topa, oh, na gam a tangzai khiasak semsem nangman na tate hisak lai ta in. A beisa khempeuh nong kepsakna hangin lungdam thu hong ko ung Topa. Bek tham loin Topa, oh, Topa, tuni in, oh, phatna biakpiakna sungah kihel zo lo, dam lo hitaleh Topa, oh, inn lamah a om na tate mahmah zong nangman hong kepsak inla, damnate hong piaksak lai ta in. Oh, nong ompihna sa khempeuh hangin na min phat in. Tunin naupangte Jesu Khrist min tawh thupha pian na hehpihna ngenin nangma khut sung hong ap lai ung, vanglianpa Pasian aw. Naupangte hi zongin ah khangnote pahtawina in ah khutbetna pia lai ni. Manpha takin ah Pasian min phatna hong nei, zaknop mahmah ahih manin ah Topa in hong zatsak semsem ngiat ta hen. In ah tuni Topa hong piak thuphate sung panin ah a hoih pen khenkhia ding ahih manin ah mate kaikhawm dingte a mai-ah pai hen la. Hihte in ah Topa tawh i lungdamna zahzah, Topa in hih munah a maipha zon theihna hong piak damnate, i Topa Pasian tungah i lungdam kohna zahzah, i lungdamna zahzah khenkhia in ah i sawma khatte, i zong mission-te, Khazih aituam talent mate, a piakkhiatna kim, itna banza, antang pham dongin ah apna nei khawm ding hi hang. Nih khawng pai lai vo, kua? Joseph hong pai a? Pai lo maw? Upate nih, Pa Van. Pa Van zong pai lai, Pa Mung ta maw? Khai leh, i piakkhiat ding khempeuh khut sungah ei mahmah in Topa tungah mate apkhawm in ah lungdamna ko khawm ni. Itna tawh kidim kote kong biak Pa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Na hoihna le na hehpihna kote ading kicingin, ka sepna ka bawlna uh panin ah Topa nong piak thupha tampite sung panin ah nangma ding kong khenkhiat uh Topa sumpite, nangma tungah khatvei kong apkik uh hi. Topa, nangman ka sepna ka bawlna ciat uh ah na maipha hong musak a, nangma ompihna hong ngahsak in ah thupha hong sangsak inla, o ka sumnakte uh Topa hong khangsak hong pungsak ngiat ta in. Nong piak thuphate zong a kizat a kizekna ah nangman Topa nangma minthan nading na gamzai nading hong zatsak inla, nangman hong zekpih ngiat ta in. Zatui zaha le migilote khut sungah a tun ngiat loh nadingin ah Topa nangman hong ketbitsak ngiat ta in. Topa, kong keng uh sawma khatte, mission sumte, Khazih aituamte a kipan, talentte hi zongin ah antang phamte, itna banzalte, anpalte dongin ah Topa thupha hong suaksak ngiat ta in. Nangman Topa tua sangin a tamzaw kong khiat zawh nading na tate tungah Topa na kammal om mah bangin ah na van kongkhakte hong hong inla, kote ading a hoihnate hong pia in ah, o ka lo uh ahi Topa, ka nasepna company-te, restaurant-te, nangman Topa thupha hong hi suaksak in ah Topa, leitang hoih le Topa, nangman Topa kote seppih lawm le gual boss-te a kipanin ah Topa, o mihoihte tawh hong kituaksak in ah nangma ompihna na maipha ka muhna hong hisak ngiat ta in. Topa, lungdam ung. Tuni nangma pulpit parking tawh hong sem na tanu Siamah Cingnu hi zongin ah, Siansian ahi zongin ah Topa, Pa Tungno hi zong, Nu Kimnute thupha hong piaksak inla, amaute adingin ah Topa a kum thakte uh ah pak bangin ah nosuah hingin ah etlawm Topa na tate thupha hong piaksak ngiat ta in. Kum tampi tak Topa a birthday khate a dawn zo ding, nangma hoihnate a sim zo dingin ah Topa na tate thupha hong hisak in ci-in, ka piakkhiatna khempeuh nangma khutkuak mun in sung ap in, Jesu min suang lungdam kong thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Khai le phatna langsa ding, siamah siamnu khutbetna tawh muak nei leh. Halleluiah. Dena ya siapa thugen mah banga mate, leitung khempeuh i ngah zongin i nunna tanlawh leng ei a ding bang phattuamna om diam a cih mah bangin ah, tuni-in ah a hun om lai cih tawh Topa min phatna nei ning e. Piakkhiatnate, biakpiaknate Topa Pasian a namtui in hong sansak ta hen. Lasa siamnu tungah zong nakpitak lungdam hang ei. Core service ni in ah worship ei a dia makai khat veina mate hi tengah. Hi in ah Topa Kha Siangtho in sathau nilhin thupha pia in a piaksa talent-te hong zangkhia ziahziah ahih manin ah Topa Pasian masuan ah a lamdang in ah hong zasak lai ta hen. Core service zong hong pai zel un, tha la khawm ni. In ah a pai teng in ah kitha kingah mahmah, kisuakta mahmah ngiat hi. Tu ciangciang Topa in ah mi 50 ciangciang hong puak den in ah maw taw. Hi in ah zani in ah Vision Conference a pai kha i om leh maw taw, tua khawng a kisa ziahziahte mah hi teng panin ah sakhawm ziahziah in ah pai zahzah in ah i Topa i phat theih zah, i pahtawi theih zah in ah kiphat in ah kisik lo hi ung. Halleluiah. A man tak ciangin ah refreshment om in ah, a niangtui le moh kidawn khawm in ah, na nasepna Kawlte khawng, ahih kei leh Kawlpa bek a senpi khawng om leh zong hong paipih lecin. Tukum i thubulphuh bang hi ta guai, The Year of Evangelism maw taw. Tua zan pen Kawlpau in a siam in siam ta kei leng pau ziahziah. Bang hiam cih leh lungdamna thu tangkona ahi ve maw. Hi in ah Kawlpau i zatna hang a khat peuh in inntek hong ngah ding in ah Jesu tawh a kimuh ding cih pen i lunggulhna hi. Tua ahih manin ah tua zong kihanthawn nuam hang. Tua khit tak ciang kalbeisa sungah Topa Pasian in ah khathak thungetnate zongin ah hong gualzawhpih nakpi tak lungdam hi hang. I thungetna i phawk toh dingin ah i biakinnpi ding, tuma ka pusuah leh Lai Siangtho mangngilh ka hih ciangin na vap nadinga Lai Siangtho pen. Hi in ah i lampi bang pen bel zusa zawi bang ta mate. Ana huai sim peuhmah in ah a bang diang kilehleh na hiam nong ci phial zong un maw taw. Hi in ah Topa Pasian biakinn hoih mahmah amah i phat nading, amah i phat ziahziah nading, vivi vava sa i phat nading hi mawk ahi ve. Halleluiah. Hi in ah Topa in piakna thu ngen ding. A hang in ah tun i suakta nuam zong a pen hi thei mahmah lo mate. I lamtual ding om lo ahih ciangin thu ngen ding hang a lamtual golpi Topa in hong pia in ah nuamtakin ah nupi nau neite ahi zongin ah uhamte mate hoihtakin ah thu a ngaih theih nadingun ah tuate i neih zawh nadingin ah thu ngen ni. In ah siate upate in mun khat nung in ah PWTC a ki-en in ah ahi zongin kihawm thawh pian maw, ceiling bel sang peuhmah in ah a mun tuamtuam ki-en. Tu laitakin ah zani a thungetna i pulakna om mah bangin ahih theih leh viva mah thungetna zong en deih i pawlpi mite a dingin ah pawlkhat khe tawh hong pai ziahziah thei ding. Tua hi tak ciangin hua teng mah pen bel bulphuh nuam hi hang. A hang in ah Pasian mah biakkhawm ding, phatkhawm ding. Kei ei pen kal khat a li vei bang biakinn a pai hi mawk hi teh maw, worship khawm dingin ah. Tua hi takte khualai khawng mah hi leh cih lunggulhna om in ah tua thungetna phawk ni ci-in ah pawlpi mi a neu pen a lian pen tawh kizasak hi hang. I piakkhiatnate, i sepkhiatnate Topa Pasian hong khan, a mi hong khan, hong sungkhansak, hong puakhansak. I sumpite hong khan hi ngiat. Halleluiah. I sumpite hong khan ahih manin ah biakinn thakte a zong ngam hi hang. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi tak ciangin Topa in hong sik toto ding ahih manin ah um ngiat hi hang. A hoih mahmah. Maw taw, 708, 1000 nuamtaka kitut theih nading biakinnpi pen i zonzon laitak hi. Thungetna phawk ciat ding hang a, thanem lo in ah maw taw. Hi in ah tua kizasak hang. Tua khit tak ciangin ah UN vaite ah zong thungetna hong kiphawk hi. Appointment neite khat veivei siate kiang zong hong khak un maw. Zingsang thungetna hong kiphawk thei hi. Sani thungetna zong khat veivei kisam in ah a suak danin appointment neite hong pai un ci-in ah thungetna kinei zel in ah UN zong a kipiapia hi ei guai tu laitak maw. Hua lam panin ah hong khak uh hangin ah kat ngah khawm ngeingai dingin ah i len hun kibang pian ding cih hong hi lo dia maw. Tua hi tak ciangin kat bel kihawmhawm hong lensak luat lo hang mate. Pasian khut sungah na khempeuh om ahih manin ah lungkia lo in ah thu i nget ding ei a dingin ah thupi hi in ah maw taw. Hi in ah tua pawlpi min tawh kizasak nuam hang. Lungkia kei un. Tua khit tak ciangin ah kimante lakah nih pen nungkal sungin ah tangval Daniel Khual hi tengah phatna la hong sa zel. Daniel Khual zong Zangkong tung ta. Tua khit tak ciangin ah Pau Suan Khual zong Zangkong tung ta. Hi in ah thong sungah nangpite lawm ta. Tua khit tak ciang Giakmung pawlpi mite thum khawng om lai mate. Tuate zong hong suahtak ngiat nadingin ah thungetna phawk ding hang a, Topa Pasian in amaute zong thong sungah a nuntakna hong na kikhelsak ding cih i lunggulhna i lametna hi. Amen. Tua dingin ah tua khit tak ciangin ah thong a kiman kihen khawng i om leh mate, upa makaite na zasak un, na home cell-te uh na zasak un. Tua khit tak ciang cell-te zong i pawlpi sungah i lunggulh mahmah pen cell member a om hamtang ding cih pen lunggulh mahmah hi hang. Tua dingin ah ko siate lam pan a makai ding hong khonkhon lai in ah maw, physical ah i pai man loh hangin ah cell min puasak ding hang a, gentehna in ah Huai Vung bang amah bang cell leader hi leh amah i group sungah mate, biakinn hong tung man lo, cell a pai man lo mi 10, Huai Vung in vaipuak hong laksak dingin ah kal khat in ah minute 10 bekbek ahi zongin ah mimal a na hopih tangtang ding mate. Cell group nih bang hi leh na senpi uh hiam, bang na ci uh hiam, i tute dam hiam cih mate. Siate hong huh ding hi uh teh cih mate, tua a kigelgel lai manin ah khangnote lak bangah 20, 30 bang kisam ding hi maw, tua dingin ah. Tu laitak i pawlpi mi nu pate ni hong tung dekdek ding hi ta. Nute ni a mi tuat tak ciangin ah khangno pen a tawm penpen 700 om ding hi cih ko i ngaihsutna hi maw. Tua ahih manin ah i risk lawh loh, i risk nai loh tam lua mahmah ahih manin ah cell panin ah group khat a om hamtang ding. Ya, tua ahih manin ah a kipiakhia zo dingte in zong ko kong cih ma un mate, sia kei zong tua lai munah kipia thei ning ei a cih i om leh hong pulak un maw, hong pulak un, kinuam mahmah ding hi. Ina nungin sport day ni-a telkhia ding i cih leh tua senpi lian ken maw, tua nin mi 20 lian lakhia ding i ci hi na. Tua mi 20-te na amau group sungah mi 20 ta hiam khat mah hong nei kik leh tua cell a pai kha lo teng zong haksatna nei maw, thongkia maw, Daniel Khual bang hi leh amah cell la na nei lo ahih tak ciangin en phawk pak lo hi hang maw. Tua ahih tak ciangin ah pawlpi mite a mangthang ding ahih kei leh khat kia a dahna kahna a thuak ding uh deih lo hi hang. Tu sungin a dahna nih kituak in ah, Samuel Tuang pen kidelh thei nai lo. Nili ni-a siatutpih ding i cih pen amau senpi, amah senpi lo kik cih khat ahih man mate. Ina ko lah sun Friday ni ciangin ah nai 6 khit ciang kei off pan ing cih manin ah Bukit Jalil Stadium pan gamla lai cih hi mawk ahih ciang kipai man nai lo in ah, Kaplei Veng Muan mate, a sanggampa hong nusiatna hangin ah amah zong hun bawl ding lem lo ahih manin ah amah zong thu kingetsak in ah siate na va kipai maw. Hi in ah, tua bangin haksatna tuakte i kizop theih nadinga maw, ko siate na a vekpi in khat veivei ka tel uh om, ka tel uh om mawk ahih tak cianga mate, tua teng munah pangkhawm ding hanga nasepna gam ahih manin ah biakinn a tung thei lo. Pa Zo a bang pen i kikhop sial, lai ah hong tu den mate. Kum khatin nih vei thum vei peuhmah hong cian ci kei kai ve, kei bangin ah na hopih zel in mate. Hi in ah tua ahih tak cianga pawlpi mite pawlkhat biakinn hong tung man lo napi in ahi zongin ah biakpiakna, piakkhiatnate uh ahi zong, thungetnate uh ahi zong i kizop theih nadingin maw. Tua pen tun ei pen 300 khawng a tu ei ve tengah pawlpi mi pen 1300 a om hi mawk ahih takte maw. I sep ding tampi tak nei lai hi hang, hong kipiakhia un cih tua Jesu min tawh hong zawn nuam ing. Tua khit tak ciang Friday ni simin ah i pen pawlpi sungah vai lian vai thupi om leh tua pen kisot zel in ah, tun zong sum pen om zihziah, no teng mah i piakkhiat, street evangelism mate. Tukuma the year evangelism i cih mah bangin ah street evangelism lamtungah mate lungdamna thu, kam tawh gen ciatciat ta kei lehang mate, Jesu nong it hi i cih bek zong manpha ahih manin ah tua bang mite adingin ah nong piakkhiatte uh zong sazian hoih tak kiciaptehsak in ah, a piakkhiatnate zongin ah hoihtak a kibawl hi maw, guaksuak lo ding. Tu le tua kipai thei nai lo om le zong i sep ding tampi tak om ahih tak cianga na kikholkhol dinga tua ciang sem zel ding ci hi in cin mate. Tukal bang kipai man lo hangin ah, pawlpi sungah vai tuamtuam om ahih manin ah tuate zong ma pangkhawm lai ni. Tua khit tak ciangin ah i cell ciat ah hanciam ni maw, evangelism i hihna hi. Makaite na na hih theih zong na hanciam uh pen pawlpi adingin ah backbone, nungzang guh na hihna uh hi maw. Siate na pulpit pan 300 kikhop khatin hong mu phei hi ung. Ahi zongin ah cell tengin ah na reach pen tawm lo ahih manin ah cell leader-te zong Topa'n thupha hong pia hen la, lungkia het lo in ah i tute mate, na dam uh hiam, bang hang tuzan hong pai lo, haksatna nei na hi uam ci-in ah dong tangtang in ah amaute i haksatna a telpih a kan zo dingin ah maw taw. Hi in ah Topa Pasian cell leader khempeuh zong thupha hong pia ta hen. Khai leh, nau Topa Pasian in ah hong behlap leuleu maw, nakpi tak lungdam hang in ah. In ah tu laitak a ki-ap nai lo pen thum khawng hiam khat om in cin mate. Amau man hun, nipi masa pen i hun ciat ahih manin ah tua nipi a kikal lakte ah nauapna nei zel ding hang a, tua khit tak ciang pawlpi ki-ap nuamte dingin zong hiah laidal khat na kikoih in ah, pawlpi ki-ap nuamte pen hun man tak ciangin ah siate tawh na tukhawm tangtang un maw. Tua khit tak ciangin ah nipi tawp, kha khat i nipi tawp tak ciangin ah pawlpi sanna nei ding hi hang maw. Tua zong kizasak hi hang. In ah, khai leh pawl nauapna nei ding ahih manin ah Pa Sian Muan Thang le Nu Cing Am Vung, Nu Vungte, Pa Thangte tung pan a Topa hong piak tangsut lian mang, mangpi apna nei ni maw. Hehpih takin a mai-ah hong pai phei vo leh. Khutbetna tawh muak ni ei guai. Nipi masa amau hong gen hi in ah, ahi zongin ah manmawh i ciang a maw, tawh i hun hong kigak pian ahih man tuni ci-in ah a na kigen hi ung. Pa Mang, Pa Thang, Pa Thang op dei ngah lo hi inteh maw. Na sem ta maw. Hi in ah Nu Vungte maw, tawh Pa Thangte hi in ah, Nu Lian Bawkte inn tawh amau kigalsai lian maw. Pawlmite kiveng kei in ah, thupi mahmah ei maw tawh. Hi in ah hehpih takin ah mai stand laksak o. A min bang ci ei ta guai, Sut Lian Mang, Mangpi maw, Mangpi hi in ah, i vekpi in ah thupha pia khawm ni in ah, Topa tawh apna nei khawm ni. Maih bawl kalin Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Piancil a lian 1 a neu 28. Pasian amaute thupha pia a, Pasian amaute tungah cipha in tampi pha unla, leitung dimin zo un, tuipi ngasate tung leitungah a gamtang a nungtate khempeuh tungah ukna nei ta un, a ci hi. I simkhiat a kammal, Topa in ah tuni a i ap ding Mangpi a dingin ah a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Khutbetna pia ni ei guai. Mel hoih kiukeu peuhmah ei maw tawh. Na khutte hong zal phei unla i tano hehpih takin ah thupha piakna nei khawm ni maw. Topa Pasian, lungdam ung, nuam ung Topa. Pa Thangte, Nu Vungte tungtawnin nong piak tano tuni in ah bilvak mitcim in ah Topa khutkim khekim in hong piapa nangma kiangah na pulpit siangtho tung panin ah apkik theihna hun manpha nong piak manin Topa na tuah lungdamna hong ko ung. Sut Lian Mang, Mangpi, a min a kilawhna munmunah thupha tawh kizom henla, a diakdiakin ah Topa, o, vantung Tuuno laibupi sung dongah min kigelhin, nu le pate mahmah in lampi man ahi Jesu Khazih nangpi, nangmah lampi ah hong khak zawh nadingun ah thupha hong piaksak ta in. Khanhoih khanmanin khangin a lungsim a ngaihsutna a pumpi Topa khangkhawm in ah nu le pate kipahna lungdamna a bawl Pasian nangmah kiang angtanna kipahna hisak inla, leitungah na piansakna a hang a tangtungsak, a tangtungsak, a lawhcingsak Topa tapa hong hisak ta in. Pa Pasian, na minthanna, na vangliatna, kilatkhiatna, nu le pa le pi le pute lungdamna tano manpha hong hisak ta in. Nu le pa, Nu Vung le Pa Thang zong hih tano nangma thu sungah kha in ah lam a lak zo tawntung dingin, a kha kisapna, taksa pumpi a ding kisapna a sik zo, a vaihawmsak zo tawntung dingin ah thupha hong piaksak ta in. Nong piaksa tano na minthan nading, na vangliatna ding hong zatsak in ci-in ah Jesu min tawh thupha pia in ah na khutkuang muanhuai suah kong ap kik uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Mangpi khutbetna pia ni ei. Mangpi Topa in a lamdang thupha hong piaksak hen la, Pasian mi taktak ahi dingin thupha hong piaksak ta hen. Tu sung teng naupangte ding thunget sialin tua bekbek hong suak kei den in ah, mate. Topa, a hau pah kei zong, a pil pah kei zongin, namdangte sang ka pil zaw kei zong, ka hau zaw kei zong, nangma mi taktak cih pen lusung tawng pan a thungetna hi ngiat hi. Halleluiah. Hi in ah Pasian mi cih pen thupi sa lua ka hih manin ah, in ah tanote Topa in behlap zihziah in ah, biakinn i zon ciang zong i Sunday school ding hong tawh kibuai mahmah hi ve maw. Agent te in ah, no naupang bangzah nei ci-in ah, 150 i cih ciang a lamdang sa thei mahmah mate. No member bangzah ci-in ah, amau member zah khawng hi leh bel amau 50 khawng nei kha ding. Tua hi tak ciang ei pen thupha a sang ngiatte hi hang. Halleluiah. Tanote pen khatvei nawngkawi hi khu ci thei mai. A langlam pan maw. A nawngkai hun om lo ding hi. Ahi zongin ah naupangte aw hong kiza kei taktak le maw, inn khawngah ki-en ngimngem kei in ah mate. Na nupate bang khatvei kam hong kisel thei ve maw. I naupangte hang khawngah na dam lel hi e. Topa'n nute pate a thakin thupha hong pia ta hen. I tate pen i ta bek hi lo in ah i gam hi. I suaitawnte hi, i lungnopna, i lametnate hi. Halleluiah. Pasian minthan nadingte hi. Halleluiah. Naupangte khempeuh khatvei khut beng in ah thupitna uh i phawkna in ah kipsak ziahziah ning uh ai. Halleluiah, halleluiah. Ei ta, ei ta lote thuhilh ding hang a, pantah ding hang a, tha pia ding hang a. Halleluiah. Hong kileleh dena sangpi kia a pualam a naupang khat om ahi aw cin na gen kei ka ve, ka Lai Siangtho lak kawm a mate. Hi na naupangte tu laitak naupang mang cih khawng zong om a maih takte maw, kidawm mahmah ding. Hi na mawtaw sung khawng a deih khat khawng na pia pak ziau na, na paipih cih dan mate. Tua khit a ciang naupangte bek hi lo, tu laitak awareness khat, thuzaksakna khat hong zasak pak ning. Nungkal sung in ah zong nih bang kiza maw. Tu laitak online ah lulengte, mikhemte pen lang lo mahmah hi maw. Tua mah kidawm mahmah ding in ah pawlpi mite a diakdiak in ah khangnote, nungak tangvalte kizasak hi hang. Upna tawh pulak ni, a liam mang damna, a zawngkhalna, hauhna i up tantan ei a ding hi. Ahi zong i upna pen lampialsak lo ding, Pasian tung bek mah nga tinten ding. Halleluiah. Tua hi tak ciangin tu laitak pen khemna a tuak kiukiu ki om maw. Hong genkhia ngam om ding, hong genkhia ngam lo om ding. Tua khit tak ciangin ah tua invest te khawng ah zong hoihtak thu ngen inla, Kha Siangtho in, Kha Siangtho pil ahih manin ah lam hong khialsak lo ding hi. Hoihtak thu ngen in, hoihtak thu ngen in. Invest na bawl ding ahi zongin, sum na bawl ding ahi zongin, business khat na bawl ding ahi zongin, hoihtak thu ngen inla ap tangtang in. Topa tung pan hih pen phalna om ei na cih tak ciang sem lecin, Paunak Lai Siangtho sungah nasep thu khat pen telcian sinsen lecin lawhcinna tawh kizom ding hi ci maw. Telcian lo pi-a hauhnop luat man, ahih kei leh minthan luat, nop luat man cihte a lua hong pha tak ciangin ah khelhna tampi tak piang hi. Timote Lai Siangtho sungah sum deih luatna in mawhna bulpi hi ci ngiat. Kei ci hi lo, Pasian kammal ci ahih tak cianga a lua in hong kizop peuhmah leh mawhna tawh kizom hamtang ding maw. Tua hi tak ciangin ah tu laitakin ah khemna a tuakte zong amau le amau kithei in cin ah, Topa Kha Siangtho in tha na guan henla, mi hong khemnate pen Topa a sia khempeuh hoihna tawh hong laihsak thei ahih manin kha thak sungah Topa in hoihna tawh laihsak ngiat ta hen. 1000 sum i ngei, 2000 sum i ngei cih tam mahmah. Tuate lakah a diakdiak a tu laitak vanleng kuanah na van ngah ding om ei cihte, pawlsa deh na van ngah ding om ei. Van bek hi lo in sum khawng tawh hong tung khawm ahih manin tat kul hi. Tat nading sum tua zah kisam hi. Lakkhiat nading tua zah kisam hi. Bank account ah sum tua zah hong thun phot in cihte pawl hong pai peuhmah leh, hong pai peuhmah leh pek khat zong hong laksak lo ding hi ung. Nang phalna lo tawh mate, siate kiang hong zasak un. Tua hong ki-report pen a ngana hi ta hi maw, pawlpi sungah. Private sia ahih manin a min hong gen lo ding hi. Tua ciang mi ngan kei kiang gen ahih leh a gen lo a sum ziau mi bangzah om ding cih pen kisansat thei hi maw. Tua ahih manin ah hih lulengten, i nu i paten pek khat pek nih khak in hamsa sa mahmah hi ve hang mate. I sum ngahte pen khamtheih guihtheih gilvahna lote a zang kei un a ci pan ah mi khem mawkmawk ding hong phal lo. Halleluiah. Mi khem mawkmawk ding hong phal lo. Tua hi takte pek khat zong ei pen cimawh meigong tagah daipamte huhna a cing mahmah ding, a cingte hau semsem ding hong ci bek hi in ah, tua dan ah a mawkna i zatte hang peuhmah a pen bel mate. Hi in ah Pasian kamciam tawh zong kituak lo hi. Tua ahih manin ah tuate om leh hong zasak un. Pawlkhatte bang Mangpau na siam ahih tak cianga tangval khawng na kineih, nungak khawng na kineih, a ngai na kineih, lawm ngaih dan khawng ah na khem phot. Kei zong kum khat 2018 kum hong kikhem khin hi maw. Hong kikhem ah hong khem zo lo hi. Pasian tapa ka hih tak ciang, halleluiah. Thuhilh diktakin na nusia hi. Zingsang simin Lai Siangtho hong khak zo den hi. Ko pastor ten zingsang simin thapiakna Lai Siangtho hong khak zo lo hi ung. Aina, hong khak zo lo hi ung. Tua hong khem pen in zingsang simin thapiakna, kei pastor ka hih tak cianga a uphuai dan hong gen pak ning ei, tuate om tak, om takpi ding maw na cih khak leh. Khristian mah hi. Kei pen ka cancer nei ka hih man kha thum khit tak ciang kei ka nuntakna siavuanten bei ding ci hi. Ka lawmpa pen businessman ahih manin ah bank account ah ka lawmpa tawh sum ka kholkhol uh ka gam uh om hi. Tua a luah ding pen ko mi mawkmawk pe nuam lo hi ung. Ahih theih leh tua sum pen cimawh meigong tagah nu nei nawn lo, pa nei nawn lo ten zang leh deih hi ung. Tua hi tak ciang profile ka check check uh leh, thunget kawmkawm in ka check uh leh, mi 9000 ka checkna lak uah Kha Siangtho in ahih kei leh Topa nang ding ci hi, hi mawk ahi ve hong khem. A uphuai zen dan pen maw. ka thunget tawh kituak lian ei cin huai peuhmah mate. Hi na, upna tawh i pulak lak khong tawh kituak peuhmah. Kei a bang hi le bangzah hiam cih dollar million 5 hi ven. Million 5 cih pen teng 50 in ah tawm lo mawk hi ven mate. Boxing siam mahmah Pacquiao in ah, biakinnpi khat lam ahi ve Philippines ah maw. Philippines ah dollar million 6 le datamah kua bei a lam boxing tupna pan a sum ngah teng lakah Pasian biakinnpi lam nadinga teng 60 le teng 9 tawh biakinnpi khat lam in a hoih mahmah mate. Ei biakinn deih, ei biakinn zong hih cianga biakinn seuh an sa ka det le ama bang na mukha kai ve maw. Hi na ka kana le teng 6 le tan 6 le datamah kua lam hi ta zen. Boxing tupna pan a sum ngahte lakah interview a kipiak tak cianga ka ngah lak man tawm luai tua zah Pasian a ding ka piak pen ci mawk mate. I deih bel sum zong hi ta ve ni cin, beng nei hi ta ve ni cin, bawlung sui hi ta ve ni cin, boxing tum hi ta ve ni cin, bangbang na hih zongin ah Topa hong lawhcingsak in ci-a lungsim siangta na ap ngamte a mainawt dingin Topa in thupha pia ta hen. Guitar tum pah hang, samhawi pah hang, boxing tup pah hang, a gilo cihna hi tuan lo hi, sport hi mate. Tua ahih manin ah thupi mahmah sa ka hi ve ken. In ah na kankhia, biakinn khawng zong man khawng tawh lakhia in ah ka kan theih zah mate, thapiak nadinga na kankhia ing. In ah tuate bawl a thupi bek hi in ah mate, tua lo ah hih kikhemna tawh tua zah ngah ding tua cihte bawl pen a taktaka Pasian a ding a kihuai mahmah sumbawlnate hi maw. Hihte tawh i kimemat khak loh nadingin ah a khapil mahmah dingin pawlmi khempeuh Topa'n thupha pia ta hen. Tua hi tak ciang kei bang million 5 ci tak ciangah khak den, thua thang pia den. Proverbs 900 check lakah nang ding ci mawk ci takteh na gup huai luai ven. Tua hi tak ciangah thang pia den hi ta, hih million 5 i zek theih nading mate, i pukpih loh nading khong tha hong pia Lai Siangtho hong khakkhak hi zingsang sia. Nigeria ban khat ah a kikoihna ban hong gen in ka cih a ban hong gen. A tawpna um mahmah lo ka hih tak ciangah calling hong khak in hong kipiak tak kei kudai hong pai ning in ah hong thoh ning ei ka cih leh Ngianzon kipan ta, ahi na leh Ngianzon kipan ta. Na takpi leh Kawlgam na ciah vingveng ning in ah Kawlgam pan Nigeria hong pai ning ei, Nigeria ken TB Joshua te pawlpi khong check cih tak ka check, ka pai zawh ciang ka tun nading hotel nangawn ka na et khit hi. Kong pai ngei lo ang teling a ban gen in ka cih leh a ban hong gen ahi ve. Website ka check leh a uphuai dan a gen nuam lua hi ngei. Mi khemte i kikinkholh zen dan pen maw. A ban manager pa min om lai e a website sungah. Phone number hong piak pen ka et leh man lai hi ven. A ban manager pa tawh mi a khem khawm maw cih khat ka lungsim ah hong lut mate. Ahi hangin ah hoihtak ka check ciangin kei tawh kibang lian mi nga. Tua dan kei hong khem dan lian khem cih ken mukhia hi maw. Tua pana thu hilh ngekngek. Nang pen Khristian hi ngelngel teh, Lai Siangtho zong theih cih taka thei teh, kisikkikna man tak tawh tu mahmah khukdin la Topa na zot leh Topa hong maisak thei lai ding hi. Kei pen Pasian in hong zangin nang kikhel nading hong zang hi cin na ngaihsun inla, tu mahmah na khukdin la thu na ngen in, ken hong hopih zo nawn lo ding hing ci-in ah tua ni a kipan aman zong hong hopih nawn lo, ken zong hopih nawn lo in ah kum khat sung bang ahi na Lai Siangtho hong khak den khat. Guai, tun tak ciang na Pasian thu mah tawh kikhem hi ta zen hi ei maw. Tua ahih man kidawm ding cih kigen nuam hang maw. A hangin ah tua hang khawngin ah seih piat mate, phamawhsa nawn lo, ut peuh sem ngawp ta cih khawng om mai thei. Tua hi tak ciangin ah hih awareness pen mate genhuai hi ci-in ah hong gen hong behlap hi pak ing maw. Pawlmite tua bang a tuak khakin i om leh zong tua kipanin ah lungneu kei unla, thasan unla mate. Hi in ah na khut a nasep thaman na ne dinga na lungdam mahmah ding Topa'n hong ci ahih takteh sem tangtang ni, halleluiah. Thadah kei ni, zingsang lol ni, halleluiah. Vision na neih leh na visionte na sep man nadinga hun na zek loh phamawh ahi ve maw. Tua hi tak cianga Nipi ni zingsang bang tawh kei bang kisinsin lai zo nai lo. Lumhak thei lo mahmah hi tak cianga Nipi ni zingsang bel ngap a ngap tak kei leng tho, thu ngen. Tua khit tak ciang biakinn ah pai phei. Nipi ni tawh kisin photphot ding, tua khit tak ciang a kal dang teng i zawh leh bel i biakinn sung mate. Hi in ah a lawhcing ding ngiat a Topa hong sehte hi hang, halleluiah. Leitung mahmah zong a lawhcing ngiat a Topa hong sehte. Tu zingsang Paunak Lai Siangtho khat bang tha ngah lua ka hi ve. Topa ngak nginge inla, ama lampi zui in. Tua hileh leitang na luah dinga hih leitung ah nuam na sa ding hi ci mawk e, halleluiah. Lampi ken ka kai pet ah ciamteh in ah Pasian i principle i cih pen tua hi lian ei. Ka kammal deih mu lian ta ngei tun Pasian lampi. Topa ngak hithiat inla Pasian lampi zui in. Leitang luah in ci ngiat, halleluiah. Leitang a gen ciang hih leitung vana thuphate a gen hi lo. Khang khat i dam sungah hih leitangah ngun le kham, sum le pai thuphate, tuate a genna hi. Tuzan ciang zong Siamah Cin in ah tua thu hong gen kha ding ahih manin Upna tawh khaici na tuh nop leh, ahih kei leh na tu na tate in na lak nop leh hong pai in. Jesu min tawh kong zawn hi. Nong inn ah tawmcik gen in ah ken mansa lua. Tua sungah kei i ngaihsa mun pawlkhat tawh maw, mansa mahmah ing. I leitangte ah kham le ngun khong om napi in a leitang neite in zekkhuan khong nei lo e. Tua hi tak ciangah ei pawlpawl pen Pasian in bel Haggai Lai Siangtho sungah lei sunga sumpiang van manpha khempeuh kham le ngunte keima ahi ci hi ve. Tua leh en pa, pa, pa cici bang maw i Pasian pen. Bang hangah ama ate en zek kha lo, Kawlgam sung bangah en a leh leisung sumpiak teng bang hangah lubawk teng in ah thuman lo teng in zek thapai kei mawk hi ding hiam? Khristiante a dingin khanlawh huai hi. Maw, ken thupi sa, tua siamah ci ni a gen khat pen maw. Amau pen tua thupha, upna faith action na sem uh in ah, tua tungtawna amau hong pulak khia kik hi in ah. Tua pen ken mi gam mi leite i nuntak zia zong en in ah, thusuak neite le Lai Siangtho a kituakte kei kanna ciangciangah maw, kituak hi cih ka muhna hi maw, kituak hi. Kawlgam ah zong na man mah ve. Kawlgam sungah leisung sumpiangte Khristiante in zek mel lo takpi ve hang e cih. Topa la kei a ci. Ahi na leh leitung khempeuh ka lok dinga na kulh ah hong kipuak ding ci lai ve maw. Tua hi takte, in ah tu zuzan kiapsa in hong pai sin in la mate. Aman gen e, i tu i tate i zek ding hi ci e maw. Thupi sa hi. Tua hi tak ciangin ah hihte pawl ah zong mate, ei bel Topan lak lo hi tak ciang en gen ding nei khang maw. Topan a lah mite in ah gambup level khawnga mate, a lahte khawng zong, en i up loh hang a lahte tung a lah hi mawk ahih man maw. In ah ei tua thupha tawh a kimemat thei ding hi hang cih mate. Tuzan a hun zang ding nu tawh kisai zong tua hong gen khol ing. Na lunggulh a leh hong pai in la upna tawh kiap sin lecin. Tua mate, kei bang upna tawh deih kai ve. Maw, deih kai ve. Kawlgam a damsa, Kawlgam a hoihsa sik kik ding hi tak ciangah, halleluiah. Tutung Sia David la te i cialpi a pai teng hehpih tang khut lam pak sin vua leh. Khut lam tawh kisuang lo takin. Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Topan thupha hong pia ta hen. I upna, siapa pen bang a hoih mahmah hiam cih leh upna. Halleluiah. Amah sermon, na upna na khansak nop leh amau pawlpawl i sermon tampipi ngai ding. A tumtawngte bek ngai lo ding. A vekpi a ngai ding, kiap ngiat ding. Revelation cia kong gengen tuate. Maw, na dam nading, na lawhcin nading, na daupai nading. Jeremiah sung bang ci ei ta. Note a ding na mailam uah geelna ka neih pen kei bekin thei ing ci. To prosper cih pen ei pau hong khia ding hi leng maw. Na lawhcin nading, na mazan nading hi ngiat hi. Halleluiah. Topan geel e. Tua ciang tua khong up cih takah um leng i biakpiakna khong pen a kicimtak thei ding hi kei vaw. Topa min na ngah ta hen. Tua ciang mi pai maw pai lo cihte hi lo. Nang tua Topa kamciamte tungah na upna ngah ding in ah, tua bekbek suailana Topa pia. Aina. Hi na, Topan ka khanggui a ding koihsaksa hi, packing tawh paisa hi, cih ngaihsun lecin. A kikal ah ka thangah mahmah tu tunga, a kikal ah upna cih khin nungsa, a kikal ah kuamah kisam lo ci. Ken thupi sa lua kai ve tua, tua pen kei a pai hi lo lai ka galzak hi e. Topa kiang pana a hong kamciamte tawh na kingak pen mite tawh kingasak vet kei aw. Nang laptoh nading khong pasate tawh kisai lo, sia lian bawi lel tak khong tawh kisai dek lo hi e. Nang maban pen Topa bek tawh kisai, halleluiah. Siate en neu ding ka cihna hi lo, nang tua na man tinten peuh lecin nang munah Topan hong nak koih lo ding hi. Topa min na ngah ta hen. Nang hong samsa dingte thupha hong piasak thei Pasian hi lo hiam? Tua ahih manin ah hih tawh kisai tu tungah ken thupi ka sak maw. Pasian kamciam pen i up zahzah, na up na muan na ngam zah na ngah ci. I nute nah la na saksak uh mate, i pate nah, ei khangthakte nah faith action tawh i kalsuan kul e maw. I kalsuan kul. Sia David la om sunga tua kamciamte a awng ciang hi leh lah, a kik ding i ngak zel kul vem. Aman DUMC a pai a khat a gen ahi ve. Tua kong pulaksakte bang dong pulak ding ci ahi ve. Tua upna tawh na lakte bang dong pulak ding, bang dong kalsuan ding. I lak kibang lo ciat hi ven maw. Na ngah dong hi ziau. Tu tungah cialpi paite zong ken hong behlapsak hi ngei. Hua tung pana upna tawh damna na lak leh bang dong pulak ding. I dam dong ci ni ei guai. Bang dong pulak ding. Damna na pulak leh na dam dong pulak o. Sia David lah zanga Topan nang na dam nading a phuanpia ahi ve. Tua hi leh nang na dam dong na pulak ding nang vaipuak. Lawhcinna, daupaina, gualzawhna, tua cialpi tungtawna na lak a om leh maw upna tawh bang dong pulak ding na hiam cih leh na ngah ma dong pulak ding hi ziau. Na ngah ma dong. Tua pulak zawhna hi ei, upna khualzin pen. Aina leh nisimin tua pen i kisap hi. Up pak ding bangin up suak ding hamsa mahmah hi ve. Up pak ding mah, upsuak ding hamsa mahmah. Tua hi tak ciangin ah kei zong deihsak ing maw. Ken zong nang pastor na kong khak zel zong om hi, pawlpi mite. Hih sermon hoih mahmah hi, ngai in, ki-ap in, kei zong khukdin in ka ki-apna sermon hi kong cih pawlkhat, kong deihsak pawlkhat hong khak zel ka hi. Pasian mite tung pana message pen thu um mite a ding ahi ve. Sia David tungtawna Topan den ciang message luangsak ding. Halleluiah. A mi en ken la, a message hong piapa tungah na kinga tinten peuh lecin nang a ding khat teitei om ding. Halleluiah. Topan i pai lam le ciah lam kilamdangsak ta hen. Dingto ni le guai, vekpi in dingto ni ei. Sia David, hih tangah khawl un hong cih matan maw taw. Hih na khut beng zah kituakin. Siapa na a tawp dong hun hong la ding hi maw, ama hoihsak zah na nen. Khut beng ziazia, khut beng ziazia. Khai guai, awng kawm lai-in ah Topa min pahtawi khawm in ah i lungdamna lakkhia in ah khut bengin nasia takin awng khawm lai dih ni. Khat, nih, thum. Halleluiah. I Topa hoih hi, vekpi in tu kik ni ei le, nakpi takin ah lungdam hi hang. Tuni Topa thupha tawh biakpiaknate, thungetnate nuam in ah, Bible study te ah zong Topa hoihna i mu a, tha i ngah a, worship te zong nuam mahmah mai a kat hangin ah, halleluiah. Kha Siangtho in eite lakah na hong semin hong luah in ah, a vangliatna hoihna teci mu kha i hih manin, ngah kha i hih manin ah, tua pen a manpha zaw hi. Maw, a manpha zaw hi, tua ahih man nuam mahmah hi. Inah nakpi takin ah lungdam hi hang. Topa inah tanu a tapa khempeuh a vekpi inah, media te ahi zongin ah, usher te ahi zongin ah, Topa nong zatsak semsem ta hen. Na giate khia maite takin lawm aw, nungkal sangin hong hoih zaw mawk ci. Cih khat vei na kiho dih vo. Halleluiah. Amen. Nuam hang ei. Na puansilh tawh zong kilawm hong sa ngiat ing na kici lai sin ua. Mawk hi ve. Biakinn sung khawngah i um sungin i kimuh nak le zong hoih si teh, kilawm si teh, a kicici zo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Tuni a Pentecost Sunday ci inah Kha Siangtho kibuak ni, Kha Siangtho hong pai ni ci i theih mah bangin, tua Kha Siangtho inah eite pen hong lungdamsakin, pawlkhat a mawhna kitel inah Topa mai-ah mawhnei ahih lam kiphawkin khitui luangin lungdam takin Topa khephungah zuan a, mi pawlkhat tenah i sungah tua Kha Siangtho in hong luah tak cianginah lungdam lua mahmah ahih manin lamin diang hang a, tua khempeuh i nuntakna hong khelin ei tungah na hong sem pen Kha Siangtho ahi hi. Pasian hong itna, Jesu singlamteh tungah hong si-in, tua in eite tangin hong si ahihna, ama sisan luanna in i mawhna khempeuh hong maisak ahihna, ama liamma in eite in damna ngah i hihna, ama zawngkhalna in eite in hatna, hauhna ngah zo i hihnate tua Kha Siangtho in eite sungah hong kitelsak a, tunin ute naute, na telsa thu tampi om ding a, ahi zongin tua Kha Siangtho in na tel nai loh a ki-imcip thu lian tampite hong hilh toto lai ding a, hong telsak toto lai ding a, na tungah a vangliatna, a hoihna thuk zong hong musak lai ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin la in a sa hang a bang ci ta leh, Kha Siangtho in mi lungsim hei, mawhna hong phawksak thei. Jesu hong musak, umsak thei, bangci bang hiam thei keng. Ahi hang, ahi hang ka up a ka thei hi, amah muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Amah tung ka piaksate zong kem zo ding hi tua ni dong. Amen. Kha Siangtho in ah mi lungsim hei in, mawhnei i hih lam hong kiphawksakin, i mawhna hong maisak lam zong hong phawksakin, midik i hih lam zong hong phawksakin, kilawm lopi man Pasian tanu tapa, Pasian tate hih lam zong hong kitelsakin, lungdam takin Pasian itna, Pasian hehpihna hong sangsak, hong umsak thei, eite sungah hong luahin na hong sem tua Kha Siangtho hi. I vekpi in lungdam takin tua Kha Siangtho khut bengin pahtawi khawm ziahziah ni. Amen. Tua ahih manin ah ute naute, tuni pen pawlkhatte in ah, lungdam bawl mah bangin a ni kician takin ah, Pentecost ni pen a ni kician a kitel takin om ahih manin, lungdam bawlte ni ding mah bangin ah, bawlkhawm ziahziah in ah, lungdam takin ah mangkhawm leng nakpi takin ah thupi ding hi a ci zong om hi. Hi mah hi, thupi mahmah hi. Ahi zongin ah a sagohte, an nekkhopte zong thupi a, tuate sangin ah na lungsim kongkhak hon a, tua Kha Siangtho in ka sungah hong teng cih bek in na a sep theih nadingin, suakta takin eite tua hong uk theih nadingin, amen, mun a ngah ngiat nadingin ah na lungtang kongkhak a hon mi nupa na hih ding pen thupi zaw lai hi. Tua ahih manin ute naute, i tungah Pasian vangliatna, tua Kha Siangtho nasepna maw, i sungah vel Jesu in Pa Topa in i san khit tak ciangin tua Kha Siangtho tawh hong kiciamteh a, ahi zongin ama nasepna lamdang, a hoihna, a vangliatna na tel zawk semsem nuam a leh na lungtangah tua Kha Siangtho mun na piak kul ahi ve. Tua ahih manin Kha Siangtho a hong pai in i cih tak ciangin amah vantung panin hong pai pan hi peuhmah lo a, Pentecost ni a kipanin Kha Siangtho hong kibuasuk khin, hong tung khin hi a, ahi zongin Kha Siangtho aw nang kong muak hi, hong pai in i cih ciangin amah lunggulhin mun i piakna hi a, tua Kha Siangtho mun i piakna zahzah in i nuntakna ah aman hong uk a, na hong sem a, amen. Tua Kha Siangtho mun i piak ciangin mawhna i maisak zawh loh khawng tua Kha Siangtho in ah mawhna hong maisak zosak thei hi. Itna i khah zawh lohna mun khawngah hong it zosak thei hi. Tua ahih manin Kha Siangtho aw hong pai in, kei hong luah in i cih pen i ci i sa deihna sangin nangman kei hong luah inla, kei hong uk inla, ka sungah hong teng inla, na hong sem in, hong uk in Topa ci a, ama tungah i ki-apna ahih lam zong i phawk dingin ah a masa in ah deih hi hang cih gen nuam hi hang. I vekpi in ah khatvei khut lamto khawm ziahziah dih ni ei guai. Halleluiah. Khut lap theihna Topa in ah hun pha hong pia ahih manin i biak Pasian minthanna ngah ta hen. Amen. Topa aw, lungdam lua mahmah ung, tuni hun pha nong ngahsak manin cin i lungsim ah lungdam kohna tampite kammal na gen nop bang na gen inla, tu-in ah i vekpi in Topa aw, lungdam lua ing ei ci-in ah khatvei Topa tawh lungdam kohna nei khawm dih. Khat, nih, thum. Topa aw, lungdam lua ing. Khatvei lai. Topa aw, lungdam lua ung. Topa aw, lungdam lua ung. Halleluiah. Amen. Amen. La khat sa khawm pak lai leng ut veng aw, i omdan zia khat pen. Bang la hi pak a le ka lungsim ah pakhat a mal zong pak. Kha Siangtho lungdamsak, Kha Siangtho lungdamsak, Kha Siangtho lungdamsak nuam sing. Hong nuisak hi, hong kapsak hi, aman hong lamto hi, Kha Siangtho lungdamsak nuam sing. Na mai uh ka et takteh pawlkhatte heh tuak kei. Dihdi aw a ci a, a lungkim mel a om hi leng kilawm. Kha Siangtho pen a lungdamsak a kipaksak hi ve aw. Amen. Ke khatvei lai. Kha Siangtho lungdamsak, Kha Siangtho lungdamsak, Kha Siangtho lungdamsak nuam sing. Na giate nei nin la tun. Hong nuisak hi, hong kapsak hi, aman hong lamto hi, Kha Siangtho lungdamsak nuam sing. Kha Siangtho maitaisak, Kha Siangtho maitaisak, Kha Siangtho maitaisak nuam sing. Hong nuisak hi, hong kapsak hi, aman hong lamto hi, Kha Siangtho maitaisak nuam sing. Kha Siangtho hong itsak ci la na giate na len kawm lai ding hi teh. Amen. Kha Siangtho hong itsak, Kha Siangtho hong itsak, Kha Siangtho hong itsak nuam sing. Hong nuisak hi, hong kapsak hi, aman hong lamto hi. Kha Siangtho hong itsak nuam sing. Praise the Lord. Tua i Topa'n minthanna tang tawntung ta hen. I vekpi in a Sawltak a lian 2 a neu 1 panin 5na simkhawm ni. Tua siksan ding hang a, tua tungtawn in ah Thuciam Lui, Thuciam Thak a nih in ah enkhawm in ah, Topa kammalte sutna neikhawm ding hi hang. Sawltak a lian 2 a neu 1 panin 5, Pentecost nipi ni sim in ah a kisim den Topa kammal mah tawh, tunin eite khatvei Topa in ah hong hopihna hong hi ding a, ama hopihna za in ah suahtakna lungdamna i ngahna hong hi ngiat ding hi. I vekpi in ah i muh kim a le a kituak in ah simkhawm ni. Khat, nih, thum. Pentecost ni hong tun ciangin Jesu a um mi khempeuh mun khatah kikhawm uh hi. Tua laitakin huihpi nung bangin huging khat hong tung vat a, amaute kikhopna inn sung khempeuh hong dim hi. Tua ciangin lei tawh a kibang meikuang bang pian amaute lakah hong kithehthang a, tuate in mi khempeuh sukha kim hi. Amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, tua Kha in amau midamdangte pau tawh amaute a pau theisak hi. Tua laitakin biakna pawi sim dingin gam tuamtuam panin a hong pai Jew mi biakna hahkat mi tampi tak Jerusalem khua sungah a om uh hi. I simkhiat Topa kammal in thupha a piaksa hi mah bangin eite adingin tunin a thakin a thupha hong hi ngiat ta hen. Pentecost ni ci, tua le Pentecost i cih pen Kha Siangtho hong kibuak ciangin a om pan hiam? Maw, Kha Siangtho hong kibuak manin a ni a kiphuak hiam, a kilo hiam cih khat zong tangthu thei le hang lunggulh ahih manin, dengin a siapa in a Bible study a tawmcik khat hong gen mah bangin Penti cih pen ni 50 hi cih a genna amah bangin ah, Pentecost pen a diakin ah Israel mite in Egypt gam pan salihna pan a suahtak a paikhiat khit zawh uh ni 50 a cin tak ciangin ah zong Pasian in ah Moses pen mual tungah ni 50 a cin Pentecost ni na sam hi. Tua mah bangin ah Thuciam Thak i et kik tak ciangin bang ni tawh hong kituak leuleu hih Pentecost ni Kha Siangtho hong kibuak ni pen Pentecost ni ahih mah bangin, tua ni pen Topa Jesu sih ni, thawhkik ni, Good Friday le Easter Sunday, Good Friday mah tawh Holy Friday a kici ahi zongin ah, Good Friday, Easter Sunday tawh panin ah a kisim to, nipi kal sagih khit kal masa ni 50 a cin tak mah ciangin ah Kha Siangtho, Pasian kiang pan Kha Siangtho hong pai in ah mite tungah thu um mite a kikaikhopna uh, Topa min tawh biakpiakna a piakkhopna, a kikhopkhopna mun uh ah tua Kha Siangtho hong kibua hi. Tel thei ang mah tawh. Tua man Pentecost i cih ah bang na om hiam cih leh tua pawi pen Jew mite, Judah mite in ah a diakin pawi a neih sim uh in ah ni 3 pan ni 7 hi hamtang nuam ahi ve. Ahi zongin hih Pentecost pawi pen a nipi kal bel om napi in ah, ahi zongin ah a ni a bawl lian uh pen ni khat bek hi citciat. Bang hanga ni khat lian a ni bawl tuam uh a, tua bekah a pawi tampite uh lak panin pawi thupi mahmah hi napi in ni khat kizang hiam cih leh an kilak ziahziah khit lian leh mangbuh an a lak hun kik, hih kikal hun lian ahih manin ah hun kigak mahmah hi ci, Judah mite a dingin. Tua ahih manin ah hih Pentecost pawi in ah bang phawksak hiam cih leh Thuciam Lui, Thuciam Thak i et khop tak ciangin an lak pawi ci-in ah na kiciamteh hi. Tua an lak pawi ci-in a kiciamteh a ni a tun tak ciang Pentecost pawi sim dinga mite hong pai mah bangin, nang le kei adingin Topa Jesu Khrist singlamteh tungah si-in, sihna zo in ah hong thokik khin a, van kahto in note in ah note hong huh ding Huhpa Kha Siangtho na ngak ding uh hi ci-in ah Topa Jesu in hong vaikhakna amah bangin, hih an lak pawi ni hunah Kha Siangtho hong tung a, halleluiah, Jesu a um lo mi tampi takte pianthak ni, Jesu an Pa Gumpa in a san ni, kha an lak pawipi a suah ni hong suak mawk ahi ve. Tua ciang Pentecost i cih tak ciangin ah an lak pawi na hi hi. Tua ahih manin ah hih nipi kal hun sungah, tuni donga Judahte in ah bang Lai Siangtho na sim uh hiam cih leh Ruth Lai Siangtho limsim mahmah uh ahi ve. Bang hanga Ruth Lai Siangtho limsim mahmah uh hiam cih leh an lakna, Ruth Lai Siangtho sungah pen an lakna kilim gen. mataw, ansan a zonna, an lak hun laitak Boaz tawh a kimuhna, tua pana kua piang? Kumpi David i pa Jesse piang, Kumpi David hong piang. Tua khanggui a kisut tak ciangin Jesu Khrist ah hong tung ahi ve. Tua ahih manin ah hih Topa Jesu a um nai lo a, Judah simte mahmah in ah zong tuni dongin ah Ruth Lai Siangtho simin ah Pentecost amau zong na na dawn, na na muak uh ahi ve. Ahi zong a kibang lo khat bel, eite in ah i muakna pen Kha Siangtho hong tunna hi a, halleluiah. Lungdam taka i lam theihna, lungdam taka Topa itna, hehpihna i tan i ngah theihna pen tua Pentecost pawi ni a hong kibua Kha Siangtho hang ahih manin ah a lungdam taka a sang, a muak ziahziah, lungdam a ko ziahziah hi hang cih zong thu masa in ah thu mapi dingin ah i tel ding kideihsak hi hang. Tua hi kei leh hihte pawlkhat vei ciah i tel loh tak ciah Kha Siangtho hong kibua cih dan bek ziau hi lo in ah Topa in thuciam lui a a sep thuciam thak ah zong tua hun ah thukham tawh a kipiate mite suahtak lohna, mite sihna khempeuh pen thuciam thak ah zong hong sem a, Jesu in hong sem in ah thuciam thak ah a vekin nasep hong zawhna tawh, Jesu Khrist in a zawhna tawh eite tungah hong lahna tunin tel le hang cih i deihna, i lunggulhna ahi hi. Tua ahih manin ah Pentecost i cih pen bang a leh an lak pawi, an lakna hi a, a pawi ngiat a Judah mite adingin amau pawi an lakna in ah na sim uh in, hih nuai-ah sim le hang in ah, Joel sungah an lakna, Peter in ah thu na gen suksuk in ah tua panin ah kamsangpa in ah zong cih a genna hong tuahsuk tak ciangin Joel thu hong gen a, Joel kamsangpa gen thu tawh hong kizomsuk in ah Joel kamsangpa in ah bang na gen hiam cih leh tua Kha Siangtho pen ni tawp nin, ni nunung hun tak ciangin ah tua Kha Siangtho mikim tungah Topa in a kha hong bua ding a ci. Halleluiah. Na zite, na pasalte uh, na nute, na pate uh, pitekte, putekte, nungakte, tangvalte tungah, na khangnote tungah, mikim tungah tua Kha Siangtho in hong luah ding a. Praise the Lord. Tua ahih manin ah ute naute, tua Kha Siangtho in hong luah ding a cih pen tuni in eite in ah i muak, lungdam takin ah zong i sansa, mun i piak i Topa hi mawk lo hiam? Amen. Tua ahih manin tua pen bang na deihna hiam cih leh mikim tungah tua Kha Siangtho hong kibua ding a cih a deihna, Pentecost Kha Siangtho hong paina, eite sungah hong tenna in ah an lak ding ahi hi. Tukum pen i thubulphuh bang ai ta leh i pawlpi pen the year of evangelism hi. Tua sungah an a la zo ziahziah dingin, na innkuan sungah an a la zo dingin, na lawm na gualte lakah, na nasepna lakah an a la zo dingin, buhlawm tawh inn lamah ciah zo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. A dangdang a tuamtuamte i ngahna, vangliatna a tuamtuamte zong thupi mahmah ding a, ahi zongin ah tuate zong pen Pasian in ah an lak nadingin a zat ding mah in, Pentecost an lak pawi mah in ah Kha Siangtho hong kibuasuk ahi hi cih pen tel le hang i vekpi in ah nuam zaw semsem ding hi, tel semsem ding cih i deihna tawh a kigen hi hang. Tua Bethlehem ah pen i Topa Jesu suahna hi. Tua ahih manin ah pawlkhat pen Bethlehem pen Pasian vantung bek hi lo in leitungah hong kumsukin ei tawh Pasian hong omkhawm hi ci-in ah na kiciamteh, Emmanuel Pasian. Tua ahih manin a min ding pen Emmanuel kiphuak ding hi na kici hi. Tua mah bangin hi takpi a eite tawh hong omkhawm hi. Tua ciang Calvary, Calvary i cih tak ciangin i Topa Jesu Khrist in ah eite tang dingin hong sihna, nang le kei mawhna tangin Calvary tungah sep ding khempeuh hong sepna hi a, Calvary ciang ci-in ah na om hi. Tua ciang a thumna ah i Khristian nuntakna, Pentecost nuntakna ci-in ah vangliatna tawh kidimna hi. Halleluiah. Amen. Tua munah Jesu hong sepsak ciang, sia pawlkhatte in a genna bang na gen uh hiam cih leh, Lai Siangtho siamte in ah, theologian ten ci-in ah, pawlkhat pen Calvary ciang tung in ah, ahi zong Pentecost ciang mahmah pen na tung zo lo uh hi ci ei ve. Calvary ah Topa aw, ka mawhna nong maisak, lungdam hi. Tua ciang tawh khawl den in ah pawlkhat pen a ut bang na gamta zelin tua Calvary mah i bulpi hi a, i kipna mah hi. Ahi zongin tua panin ah a kin nawn peuhmah lo pawlkhat om hi. Pasian hong deih pen Calvary panin ah i tun theih nading Pentecost ah Kha Siangtho hong tung a, an a la ding a Topa hong deihte hi hi. Amen. a Calvary ciangah ka mawhna ma hi ci a tu hithiat, a lum hithiat dingah Topa in hong deih lo a, ei bek a lungdam dingin hong deih lo a, Pentecost ah an la dingin ah i Pasian hong deihna hi. Tua ahih manin i Khristian nuntakna, i thu-upna nuntakna i cih pen maw, Calvary ciang bek a tung ding hi lo in, Calvary in tha hong guan in ah tua mun a kipin, tua panin ah Pentecost ah Kha Siangtho vangliatna tawh an a la dingte hi mawk hi hang. Mimal khat kim Topa in ah Kha Siangtho mahmah in hong hopih ta hen. Tua pen nang pen Calvary bekah, aw Topa nong itna lungdam hi cih ciang bekah khawl ding hi lo. Tua itna nang tha hong guan ding a, na sungah Kha Siangtho hong kiciaptehna huhpa in nang hong huh ding a, Pentecost vangliatna i cih Kha Siangtho vangliatna tawh midangte lakah mite kikhel nading Pasian in ah kei hong deih hi ta a maw ci-in ah tuni-in i phawk dingin ah lunggulh hi hang. Topa Kha Siangtho in mimal khat kim hong hopih ta hen. Tua ahih manin ute naute, Thuciam Lui en pak ni. Deng ciangin ah thu thum gen suk ding hi hang. Thuciam Lui ah Topa in Sinai mual tungah thukham pia hi. Tua ni mahmah in Israel mite Topa in kipsak hi. Note tua kipanin ka mi na hi ding uh hi, ka siampite na hi ding uh hi. A Lai Siangtho munah Paikhiatna a lian 19 a neu 5 panin 6. I vekpi in ah simkhawm ding hi hang. Tua ahih ciangin tu-in note in ka thu mangin, koi, nakpipi in simkhawm ding hi, i vekpi in simkhawm ziahziah ni maw? Thangahna tak tawh, a ngaih thei penpen khat, nih, thum. Tua ahih ciangin tu-in note in ka thu mangin ka thuciamna na zuih uh leh mite khempeuh lak panin note pen keima mi na hi ding uh hi. Bang hang hiam cih leh leitung khempeuh keima aa hi a, note pen keima siampi nasep a sem minam le minam siangtho na hi ding uh hi. Israel mite tungah hih thute na gen ding hi, ahi hi, a ci hi. Amen. Tua ciangin ah Paikhiatna lian 34 a neu 22 simkhawm lai ni. Khat, nih, thum. Nipi kalte pawi, mangbuh a tung masa pawi le kum bei ciangin an kaihkhop pawi na bawl ding uh hi. Nipi kalte pawi a cih ciangin ah, deng in ah a masa in bang a thu bang gen ziahziah ning in ah, nipi kal sagih khit tak ciangah a masa pen, mah tawh a beina le a masa pen, tua munah nipi kal pawi ci-in ah an lak pawi a genna ahih lam a mot gengen nungsak uh le ci-a Lai Siangtho hong simpih kik hi ing ei. Topa in hopih ta hen. Amen. Tua ahih manin ah hih tengah Topa in ah, Moses Pentecost in a sap lai in ah a na gen a hopihna thu ah, tuni a kipanin mah tawh hin ka thuciamte na zuih uh ahih leh, minam khempeuhte lak note pen keima mi na hi ding uh hi. Nidangah Israel a cih pen kua le Jacob hi a, na suan na khakte pen thupha ka pia ding hi ci-in a min laihsak a, tu-in ah a suan a khakte pen Egypt gam panin kilakhia in ah, a lakkhiat bek hi lo-in tua kipanin Israel min tawh a kipsuak ding, amaute siampi nam, Pasian nasem minam, thupha a ngah minam ahih nadingin Topa in hih munah a thakin a thuciamna tawh na hopih hi ve. Thu na gen kik ahi ve. Ahi zongin ah mual tungah Topa tawh a tom in ah a tangthu i theihsa ahih mah bangin ah, gen suk ni in ah, ni 40, sun 40, zan 40 hong kikhawl uh hi. Moses le Topa a kikholh hun sungin ah an ne lo, tui dawn lo a na kikhawl uh hi, ci hi mawk ahi ve. Amen. Thu ngenngen i gilkial lo thei mah tawh. Topa in hopih ta hen. Topa mahmah in na ompih ahih manin ah tua munah nuamsa lua in ah Topa tawh holim khawmin Israel mite pawi ding, a zuih ding uh, a siampite zuih ding, Aaron tate tungah, mipite tungah ci-a kipan Topa in thu na piakpiak suk, na gengen sukin, tua khit ciangin ah, a thukham sawmte na na pia in suangpek nihte tungah na gelhsakin, Moses hong kumsak tak ciangin, mualtung panin hong kumsuk tak ciangin, Israel mite tua kikal in ah, Moses i makaipa, hong paikhiatpihpa, Egypt gam pan hong paikhiatpihpa bang suak ta hiam thei nawn kei hang ci mawk ahi ve. Zanin ah a Lai Siangtho khatvei ka sim kik tak ciang ka phawk khat pen, Israel mite in ah bang na pau hiam cih leh, Egypt gam panin hong paikhiatpih i makaipa Moses a cih uh tak ciangin, ka ngaihsut thu in, aw, i nuntakna khat veivei tak ciangin i makaite peuh Pasian sangin ah i muan zawk hun om a, mah tawh, tua mah bangin Pasian tungah kiko lo in vai khat peuhpeuh lem lohna om le zong i makaite mah kiphunsan zel a cih thu ka lungsim ah om lo mahmah ei ve. Topa no zong hopih ta hen. Tua hi in ah hih munah Israel mite in Pasian in eite pen Egypt panin hong paikhiatpih in a ci lo uh ei ve, a makaipa om loh laitak zong. I makaipa hong paikhiatpih pa zong bang suakta hiam i thei kei hi ci mawk uh e. Hih ciang tunpih pen kote hi lo nga, i biak Pasian ahih lam a thakin phawk ta in. Amen. Tua hi kei le kote tung khawng nong kingak peuhmah le uh na thanem hun uh om ding a, na lungkiat hun uh om ding a, thupi na sak loh hun uh zong om ding hi. Pasian kammal, Pasian thu a kim i kingak dingin a kong deihsakna hi. Halleluiah. Israel mite hih mun pan a hih kam hong pau kha lian ciatciat uh ahi ve. Topa in hong paikhiatpih a cih ding uh sanga i makaipa hong paikhiatpih pa ci om lo. Topa tawh hun la khawm hi mawk ai, amaute in bang piang ci la thei lo. Tulaitak hun dan a la Facebook Live cihte la om nai lo mata. Ena kithuza thei lo, Messenger cihte la om lo. Bangmah kithuzakna om lo. Tua tak ciangin ah bang ci, Aaron kiangah zong va pai uh ahi ve. I biak theih ding Pasian hong bawlsak in ci zezen uh. Ngun le kham teng kaikhawm uh in ah, Aaron in dong tua teng hong sunsuk a leh, a sui teng uh hong uan in a tui teng hong sun le bang hong piang, bawngno milim khat hong piang ahi ve maw. Tua munah hong lam uh, tua munah hong bia uh, tua bawng milim tawh nuam hong sa uh, numei pasal a kisawk uh hi ci ahi ve. Pasian na kheh lo mahmah. Hih mite thangtat khin ta. Moses kia tuaksuk mengin, hih mite pen a lungtang khauh mite ahih lam ka thei zo hi. Pasian na kheh mahmah ahi ve. Khat veivei takteh no cih bangbang Pasian kammal hi cih hi lo a, no cih bangbang kong tai kawikawi uh le zong Pasian deihna hi khin lo ding hi. Topa kammal tawh kituak kei cia thu hong hilh ngam setset sia khawng i neih pen a lungdam huai hi. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. Nang khialteh tua cite hong kici ngam ding hong thupi ahi ve. Hih munah Aaron in ah a mipite tamin amau huging ngaih lo mahmah ahih manin ah a mipite hong lau ahi ve. Moses a om loh hangin amah siampi, amah ulian khat Moses nuai-ah kikoih hi napi-in mipite lau zaw ahih manin mipite cihna ah hong zui kha ahi ve. Mipite lungkim nadinga suite, khui, ngun le kham teng pen hong hal tui in ah bawngno milim hong sunsak ahi ve. Tua pen Moses in ah na gamtat khialh nadin hih mite in nang bang hong ci hiam a cih takteh Aaron in a gen thu ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian kammal in tua ci zaw ve aw cih khawngah a zui tinten din Topan thupha pia ta hen. Mi pawh gu khat, uapa khat pakta lua ing, thupi sa lua ing ci-a ama thugen khempeuh aw cih ding hi lo a, Pasian kammal tawh kituak maw kituak lo cih pen Paul i thugen mahmah zong thu um masate in sitin a et uh mah bangin eite na zong Pasian kammal tawh kituak maw kituak lo cih pen i ettel ding, i sittel ding thupi mahmah hi. A mawhsak dingin a entel ding i hi kei a, Pasian thu um nuam i hih manin ah hih a kammal tawh kituak hiam kituak lo hiam, i nuntakna cing nuam i hih manin kituak hiam kituak lo hiam cih pen i et tawntung ding thupi hi. Tua ahih manin ah Pasian kammal Lai Siangtho pen na sim loh phamawh ahih lam i tel ding thupi mahmah hi cih tua i kigennopna zong hi pah hi. Topa in a kammal a sim zo dingin thupha hong pia ta hen. Amen. Ka thugen a nawh lua hi a, hoih bek lel mate. Tha ngah lo leng a heh bang ding, a heh peuhmah lo hong deihsak lua maw. Tua hi in ah hih tengah hong genkhawm ka hi ve. Tua hi ciang tua mun panin Moses hong tuaksuk tak ciangin hih thuciam lui ah heh lua ahih manin a khut sungah a tawi suangpek tegel tawh lei hong den na suk in ah, tua mun panin ah Moses mahmah in thu hong pia in ah, mipa khat in, mi khat in a sanggamnu a sanggampa hi zongin ah cih thu hong phuan takteh Levi mi teng ama lamah hong tai in, tua muna a kithat, tua muna tua ni-a a si bekbek pen mihing bangzah si mawk hiam leh, bangzah e, tua khat in 3000 ahi ve. 3000 tua munah kithat si lian ahi ve. Thuciam lui ah hih thu hangin thukham sung panin ah Moses hong heh in, tua thukham suangpekte lei hong denna in heh lua ahih manin ah Israel mite kua, ei teng lak panin Topa lamah kua teng pang ding tona hong nei in, Levi mite ama lamah hong pai in, mataw, hong kido, hong kisat uh in ah, tua ni-in mi 3000 hong si hi. Mi 3000 kisum hi. Tua mah bangin ah Pentecost ni-in Kha Siangtho hong kibuasuk a, Peter in thu hong gen a, halleluiah. Mi bangzah piangthak a le? 3000 mah hong piangthak mawk ahi ve. Pasian nasep dan pen lamdang cih ta lamdang hi ei. Thuciam lui-a a kisum khempeuh thuciam thak ah kingah kik ahi ve. Topa in minthanna ngah ta hen. Thuciam lui-a an kila lo khempeuh thuciam thak ah Topa in tua Pentecost ni teitei mah a mi 3000 pianthakna, gupngah kitelna, kikhelna hong piang ahi ve. Tua hun a 3000 pen tua mah a tua bang a kikhelna piang nai lo. Revival om nai lo ahi ve. Mi tua zahzah ni khat thu a kikhel nai lo. Ahi zongin tua ni-in Kha Siangtho hong tun ni-in ah a lamdang takin thuciam lui-a mi 3000 si a, thuciam thak ah mi 3000 in ah nuntakna, tawntung nuntakna ngah in ah hong piangthakin Jesu an Pa Topa in hong sang uh hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah, dengin ah i Lai Siangtho simnate ah Sawltak a lian 2 a neu 1 panin 5na i sim tak ciangin Kha Siangtho hong tun hong pai tak ciang bangci bangin hong tung cia le a lim kilahna. Khatna ah huging bang, huih bang, mata huging bangin. Nihna ah lei, thumna ah lei tawh kibang ci-in ah, tua genna bang gen a le meikuang na gen hi. Tua hih Pentecost ni-in ah a kilangkhia, a muh theih, a gen theih dingin a kilangkhia Kha Siangtho hong paina a muh theih uh huih, mei, lei, tua teng thu. Tua teng pen thu mapi hi-in i tel nading i deihna hi a, tu-in ah a thu tuaksuk ding hi hang. Huih, huih bangin Kha Siangtho hong pai. Mata, Topa kha hong tun tak ciang huih bangin ah hong tung hi. Tua Kha Siangtho in ah mikim lakah, tua kikhopna munah a om mi khempeuhte lakah hong tung a, mikim tungah tungkim hi ci ahi. Peter tungah a tung Kha Siangtho le hih tengah thu um numei khat tungah a tung Kha Siangtho pen kibang. Peter a makai ahih manin tamzaw deuh in, hih tengah a nawl khat a om naupang khat a tawmzaw deuh cih om tuan lo. A vekpi uh a sukha kim, tungkim ahi ve. A kibang ahi ve tua Kha Siangtho pen. Tua ahih manin ah huih bang i cih tak ciangin huih thu gen ding hi hang. Teng Lamka dan bang phawk dede kha ngei mah tawh set thu cih dan in ah. Ezekiel a lian 37 a neu 9na. Ezekiel 37 a neu 1 panin 10 kikal sung siksan ding hang a, a neu 9na simkhawm ding hi hang. Suak thei diam? Suah pak kei leh i vekpi-in ah kituakin ah i muh kim a leh simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Tua ciangin amah in kei kiangah, mihing ahi Ezekiel aw, huihte tungah thu gen inla, hih a sisa pumpite sungah hu sangin a hing kiksak nadingin mun khempeuh panin hong pai un, ci-in Topa Pasian in thu hong pia hi, ci-in gen in, hong ci hi. Amen. Hih munah i sim tak ciangin ah Topa in ah Ezekiel koi munah paipih hiam cih leh guhkeu kuampi omna munah va paipih ahi ve. A nungta hi peuhmah nawn lo. A si zo sawt lua kisa, a uih lidit zong hi nawn lo. A uih zawh zong sawt ta. A namsiat zong sawt ta, tua khempeuh guhkeu bek, satak om nawn lo. A guh a keu bek a na om ahi ve. Tua mun pan ah Pasian nuntakna guan nuam ahih manin Ezekiel tungah thu pia in ah, mihing ahi Ezekiel aw, huihte tungah thu gen in, na ci ahi ve. Huihte tungah thu gen in, a nungta Pasian in ah tua bang tua bang ci hi, ci-a Topa in ah Ezekiel tungah hong sawl mawk. Ei bang hong kipaipih leh, a laisa hi uh, guhkeu, guhkeu ka sa. Bangci banga thu pia mawk ding, Topa hi thei mah ding hiam i cih hun, i dotnop hun tampi om kei ding ahi ve. A keu zihziah khin. Tua cih thadah a dam pha nawn lo dinga a ki-um piante thungetsak ciangin ah zong, Topa nang deih bangbang cih pian tam hi ci ahi ve maw. Hong damsak in, dam ngiat ding hi cih sangin, Topa nang khut sung hi e, thunget dan mah siam lo kei dan hi ve. Nang deih bangbang hi e. Ahi zongin ah Ezekiel in ah a sawl, sorry, Pasian Ezekiel tungah a sawl pen guhkeute tungah thu pia ding. Guhkeute tungah thu a piak theihna dingah huihte tungah thu pia masa ding. Huihte sam ding hi mawk ahi ve. Topa a nungta Pasian tua bang tua bang ci hi, gen in, ci-in tua sawlna. Nak baih loh ding hi ven maw taw. Ahi zongin ah Ezekiel in Pasian thu na mang hi. Halleluiah. Pasian cih bangin na mangin, Topa gen bangin genin, huihte thu a piak le huihte pen nasia takin kizial in ah, a huging tawh hong pai-in tua misite, a guh keusate lakah na hong sem in ah, a nungta hong suak bek hi lo, a keusa guh nangawn pen Pasian in ah bang pia hi ta? Satak guan ei, thagui thazang guan kik ei. A tawpna bang suaksak? Galkap lianpi, galkap honpi suaksak ahi ve. A muanhuai mahmah galkap tampi Topa na piangsak ahi ve. Amen. Na nuntakna sa, na nuntakna sungah a keu mahmah, aw, kei bel leitang keu bang hing, ahih kei leh kei bel ka cih nading thei nawn keng, ka lamet om nawn kei, a kha thu mahmah kei, a bangci mawk ka hiam na cih leh maw, Kha Siangtho in a huih bangin a huihpi bang hong nawk kik ngiat ta hen. Tua in tua Kha Siangtho huih in ah nang tungah hong luah theih nadingin, hong nawk theih nadingin na lungtang kiphal taka Kha Siangtho aw, nangman na sem inla, phal takin a mun na piak kul ahi ve. Amen. Tua in ah huih, mei, lei, hih thu teng hi. Huih a gennopna Kha Siangtho a pai ta. Hih munah zong Topa in a kha mah zangin na sem hi. Huih tungah thu kipia, ahi zongin ah a nuntakna a guan pen Topa. Amen. Mi hi lo, Pasian in ah na sungah a keu vilvel na nuntakna pen hong hingsak kik ding a, nisim na nuntakna na maban khawng zong, a kikhakcipte khawng zong i Topa in ah a Kha Siangtho in huih bangin hong nawk peuh le maw, hong kihong lel ding hi. Na lamet beina khempeuh kuampi zong Topa in maw, na lamet lo, na lamet zah lo zawh, zah dong mah in ah i Pasian in na thupha nak lianpi mah hong suaksak thei ahi ve. Topa in hopih ta hen. Tua hi manin ute naute, a kei maw thu ngen ngen taleng piangthak thei mahmah keng ei. Gupngah kitel thei mahmah keng ei. A ci a na sung lamah hawm mahmah a, keu mahmah Kha Siangtho in hong luah thei nai lo ahih leh maw, Topa tungah ngen aw. Amen. Kha Siangtho aw, kei tungah hih muna Pentecost ni-a nang nong paisokin huih bangin nungin mikim tungah na sukkhak mah bangin keima lungtang hong su-in Topa, ci-in lungtang, na lungtang pan ah dangtakna tak tawh tua Kha Siangtho na muak nak leh Topa in hong khel thei lua. Na zakzaksa tungtawn nangawn in ah pianthak gupngah kitelna i Topa Pasian hong pia thei ahi ve. Amen. Kei camp ka lut lai-in ah piangthak thei mahmah lo ka hi ve. Gupngah kitel thei lo, mawhna gen ta leh a pawlkhat bangci dih a, kineu lai ciang i mawh nading a tuamtuam ci leng zong i gamtat ding kitel lo lo mah ta. A zu ne pawl hi Topa bangzah ta ka sia zong ci ken, ka i cih nading zong ken mu lo hi photphot ih ciang a bang hiam hi ke. Tua ciang a luahsuk mawhna siapa sia vung kap hi nang get teng ngaihsun ke. Kitel thei tuan lo. Mi khitui lah am ke. Papite khawng kap ngaungau ei kahna di mahmah om lo. Ahi zongin ah tua mun panin ah zong teci pang zelin ka nget pen Kha Siangtho aw, kei tungah na hong sem inla, tunin ka gei-ate a lungdam mah bangin kei zong lungdamna khamuanna ka lunggulh hi ci-a tua munah khukdin a thu ngen ka hi ve. A zing cia camp man ta kiciah ding hi ta maw ka hi cia. Kei kal khat sung inn lamah kal khat ta kibawl ai ve maw tua hun lai-in ah. Kal khat sung bang camp ngah, camp kah ke, na thu ngai ke, na itna thu teng kisut ke, siapa na gen ding teng man ta, ka zak uh thu kibang, ang kei sungah khamuanna om kei Topa, ka sunglam keu hi. Topa tungah huhna ngen in ka kito, ka kiko tak ciang lungsim takpi tawh ka kikona Topa in ah hong guaksaksak lo hi. Kha Siangtho in hong luah takte maw, tua thu ka zaksa thu teng tungtawn mah in ah, a kammalte tungtawn mah in Topa in hong hopih kik ahi ve. Gupngah kitelna Topa in tua munah pianthak khamuan lungdam mahmahna hong pia ahi ve. Halleluiah. Tawntung a dinga Jesu hong sepsakna thu Topa in telna khamuanna hong pia. Tua manin ute naute, ei lam pan a hanciam kei, a hiang la keu tektek hi thei mahmah lo. Innkuanpihte khawng a pianthak ding uh i deihsak luat tak ciang a tawpna kiheh ahi ve. Lawmlawm tua tan kigengen hi thei mahmah lo ci, i vuak nop thak khawng suak kei. Hong beng mah in, vuak nop uh teh hong sat nuam mah in. Bang hang deihsak lo liang ta. Ei sep theih hi lo. Kha Siangtho mun na pia un. Halleluiah. Halleluiah. nangmah mah kikhel zo le din ki-um peuhmah kei aw ute naute. I Topa itna in khel lah nei lo hi. Kikhel zo ding Topa min tawh, Topa Kha Siangtho tha tawh kei pen nuntakna thak Jesu Khrist hangin a nei zo ing. Khamuanna ngah teitei ding, nei teitei ding hing ci-a, tunin lunggulh takin tua Kha Siangtho na muakna ka leh huih bangin a pai Kha Siangtho in sawltakte hun lai-in ah a kikhopna mun uh a kibuasuk huih bangin a pai Kha Siangtho in nang huih bangin na lungtangah hong mut ding a, a kipuk zo lo, a kitung veuvau, a khauh khempeuh Topa in hong mut paisak lel ding hi. Amen. Praise the Lord. Tun ute naute, Pentecost ni Kha Siangtho hong pai ni cin lungdam tak i san ni ah, gupngah kitel nai lote na lungsim takpi tawh lungdamna thu pen i neu tung panin i zak hi. Kigengen lai-a kigengen, kigen toto lai dinga kibei ngei lo ding hi. Tua hunte ah na nuntak lai, na hun neih lai-in ah a manpha mahmah kisik hun ahih mah bangin, a kisik thei lo, a kikhel thei lo na hih leh na lungtangah Kha Siangtho mun na pia inla, limtakin ah lunggulhna tak tawh na muak in ci-in ah kong gen nuam hi. Halleluiah. Innkuan kisiate, mi tawh i kizopna a kisia khinte, i business a kisia mangte, i mabanah mataw lamet a om lo bang ke. Tu laitak bang cia le, Sia David Line kuku tham le ma cei vu cia ve maw. I Pu Trump in lah khak, Kawlgam lam pana bang visit thugen ding kuamah pai khuan om nawn lo. A tangvalpite a hamphatna uh zi dingte kisam thei cici cia se ve. Zi le tate. A dang visit visa i cihte khak hi photphot, a hong kik diam thei lo. Ei zong tu laitak hi phot. Kha Siangtho na nuntakna mun hong luah leh hih munah zong maw, keu na kisakna mun mah ah Topa in leitang keu mah a tui hong busuk ding a, huihpi bangin na nuntakna hong nawk photphot leh a laisai Malaysia zong lungkim tak i ngei nuam ngaungau hi lo maw ci-a, nidang na phunphun na teng lungdamna hong suak kik lel ding hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa in minthanna ngah ta hen. Na phunphun laitak pen a keu mahmah na hi ve. Nuntakna nam thum tawm khat gen pak ning. Khatna Egypt gam nuntakna. Tua ciangin ah sehnel gam nuntakna. Kanaan gam nuntakna. Israel mite in Kanaan gam a luah uh tak ciang bawngnawi le khuaizu a luanna ci-in ah nuntakna thum kigen zel hi. Tuate lakah sehnel gam a keu tui duh dangtakna mun i cih pen bang mun tawh kituak hiam cih leh, na phawk uh om kha in teng gen sin uh a. Sehnel gam nuntakna phun hi mawk uh ei ve. Lungkim thei lo. A duh khat, a deih khat peuh a om nak le phun. Egypt gamah ci pahpah. Moses aw, bang hang paikhiatpih na hiam? Sa duh le uh la phun ei. Papite bang sa duh a kap ci zen ahi ve. Ei bel i kap nai sam diam bel thei lo. A nuak khawng om kha mai thei tak maw? A pakhaite pawl. Nuak sam ken cia. Hi-in ah kap uh, phun uh, Topa tungah phun uh. Pasian a heh mahmah lungtang khauhte a cihna mun thapai pen sehnel gam sung ahi ve. Tua bang nam laitak pen a keu mahmah na mun, a sa mahmah na munah na pai laitak zong hi thei. Ahi zong tua mun mah Topa Kha Siangtho na lungtangah mun na pia lecin, hih i sungah bel aman mun a luahsa in mun na piak lo ciang na sem thei lua na sungah om pen in. Na ci na sa lian semsem e. Tua ciang na phun nading tam semsem e. Aina, Kha Siangtho maw, i lungtangah mun ngah kei vanglak leh, i nuntakna mun hong ngah kei vanglak leh, ka kithawi dan nangawn uh nong phunsan ding. Mataw, ka pauzia nangawn uh, ka awngaih dan nangawn uh phunphun mai ding, na lung uh kim thei lo ding. A ko zong tua bangmah. Innah, mehlim kei sia ci khawng a phunphun i um le zong, hei, tua mahmah zong Kha Siangtho muak ding hi. Halleluiah. Amen. Innkuan sungah kisam hi. Mi tawh i kizopna kisam hi. Topa tawh a taktakin ah Pasian tawh i kizop kik nadingin tua Kha Siangtho hong kipia, mawh nei i hih lam hong kiphawksak hi a. Tuni nute naute, na nuntakna limlim, na nisim nuntakna zong na keuna khempeuh hong hingsak kik ding, na phunna khempeuh lungdam hong kosak kik ding pen huih bangin ah a nung Kha Siangtho mah ahi hi. Na ci na sa tawh na ki-et tak ciang aw na cih hun om ding hi. Guhkeusate Topa thupiakna tawh huih hong nungin Topa mah in satak guan hi lo hiam? Thagui thazang guan hi lo hiam? Amaute a tangthei nuntakna a nei masuak kik hi lo hiam? Kha Siangtho in hong hopih ta hen. Na nuntakna hih thu tawh a lamdang tan hopih ta hen. Tua in Pasian in maw eite pen a hing sinsen ding hong deihte hi hang ei. Amen. A maitai siusiau ding hong deihte hi ve. Praise the Lord. Tua in thu khempeuh ah lungdam a ko theite hi ta un a cih pen tua hang ahi ve. Na gei a kiangah nang pen a maitai sinsen mi hi teh na kici sin uh a. Halleluiah. A lungkim thei mi, a lungdam thei mi. Nisima a piangna khempeuhte tungah tua pen maw leitung thu um mite in i zawhna taktak ahi ve. Bangzah tan i sumte i sum zongin ah Nu Cing Sen mah bang na nui lehleh lel un la. Nunga nupa nung hawh in ah, Sian Lek tawh a innkuan uh a, sia Mazam a ding nasia taka thu ngetsak un nasia mahmah hi ve. Thungen bang na vakvak leh hong kilen latlat hong pai uh in ah mata thupi mahmah uh, thu ngetsak ziahziah uh in ah. Bangbang ahi zongin ah Topa mah i cih theihna pen Kha Siangtho hang hi. Amen. A keusa khempeuh nuntakna hinna a guan Kha Siangtho hi. Tua Kha Siangtho pen eite in zong i ngah hi. Mun na pia in. Lawm aw, mun pia in. Nang a lian lua amah mun pia in na kici dih uh. Praise the Lord. Tua ahih manin Topa Jesu mahmah na cih uh ciang hoih taka ci setset ding a niang nuang mai. Thupha ngah vai kei si le. Topa Jesu le Nicodemus a kigenna hih thu mah zong na gen kha ahi ve. Kha Siangtho thu mah a gen nadin Topa in bang na zang hiam cih leh, huih pen a nunna a limin kithei mah. Ahi zongin koi panin nungin koi ah pai ding cih na thei kei hi. Nicodemus kiangah Topa Jesu in na gen ahi ve. Kha Siangtho, kha sungah suahkikna gen nuam lua kisa in hih huih thu mah tawh na genteh hi. Tua mah bangin i nuntakna ah, i nupa kikal kizopna, i innkuan ah i tate tawh kizopna, mite tawh i kizopna, i maban i zumvai ah, i nuntakna, i kha thu lei thu ah Kha Siangtho in huih bangin a thakin hong nawk ta hen ci-in ah Jesu min tawh thupha kipia hang ei. Tua ciangin a nihna mei, mei thu gen ni a, lei tawh a kibang meikuang bang pian a cihna mei thu a nihna ken hong la ding hing. Moses kiangah Pasian a kilat lai-in bang sung panin a kilang a leh, meikuang sung mah panin kilang ahi ve. A kuang zo lo pana kilang hi lo. Meikuang sung mah pana kilang. Topa'n hopih ta hen. Israel mite Egypt gam pana paikhiat uh takteh sunin ni sa lo ding ahih manin meilimin amaute liah kawmin ah lamlakin paipih. Zanin bangin paipih. Meikhuam mei mahin khuavak na tanin na paipih ahi ve. I Topa Jesu Khrist pen eite a dingin nuntakna khuavak ahi ve. Halleluiah. Tua hi ciah thuciam lui-a kisem khempeuh hih thuciam thakah Topa Jesu Khrist in a kicinsakna mah tawh in a lim a kilasak bekbek in na hi mawk ahi ve. Jesu Khrist hong pai nading, eite a dingin hong sepsak nading teng pen a pongphaw a thuciam lui-ah na om zihziah mawk ahi ve. Topa'n hopih ta hen. Amen. Tua ahih manin ah mei i cih in ah a uihte zong kang tum ahi ve. Praise the Lord. A siangtho lo khempeuh ham khawng inn lamah i hal nop tak cianga, kikaikhawm ngeingai in inn teng lo hal dingte khawng in ah mah tawh tua munah mei sai khat kihih in kihal ahi ve. A uih a hoih lo a siasak thei khempeuh tua mei in a kang tum ahi ve. Tua khit tak cianga khai khat vei kituh kik, kipawi thei kik, lo kikho thei kik ahi na. Tua ahih manin ah bangbang khaici hong kivawh taleh a kivawh thei lo leitang, a muat a uih uih litlit leitang i hih leh zong Kha Siangtho mun pia in ah tua Kha Siangtho meikuang in ah eite khat vei hong kuan kik le maw, hong haltum ding a, na ci le sa na liatluatna, na uihna khempeuh Pasian mai hong musak thei lo, hong suaktasak thei lo, na khut na khe hong khihcip, na lungdamna khong a bei ding banga hong khihcip khempeuh tua Kha Siangtho mei in hong kangtum leh a thak leitang hoih suak ding na hi ve. Halleluiah. Amen. Topa in hopih ta hen. Praise the Lord. Tua ciangin ah mei i cih pen a kilawh thei mei ahi ve. Aina nung sung tenga thuthang mahmah USA ah, California thuthang mahmah bang ai ta le. Innkang, meikang, tua pen meikang khat tawh a kipan a kilawh ziahziah in hoih tampi kisum ai ve maw? Mihau tampi, millionaire, billionaire te inn tam. Tua munah billion, dollar billion tampi kisum a kang ai ve. Meikuang khat tawh a kipan hi. Tua mah banga hih kha thu ah zong khanlawhna tun i vekpi a zong, halleluiah i cih cianga amen i vekpi nangawnin i cih zawh lohpi. Lungdam ni a i cih laitakin i khang lo kim hi a, i vekpi in i kuang valval hi a guai. Peuhmah lo hi mun panin tha kipia suk. Tua zong sei si kici lai mata. Meikuang pen a kilawh thei nam hi a. Tua mah i vekpi in i khanlawh kei le zong a khang lo khat le nih a kuang velvelte pen sumit sawm lo ding hi ve. Tuate nang hong lawh ding ahi ve. Halleluiah. Amen. Worship sung khawng zong i vekpi a thai ngah den hi a. Ngah peuhmah lo. Pawlkhat in pawi et banga en kai si e. Nai tua zahsa a cici pawlkhat om ahi ve. Tua cianga thugen sawt sia le ahi hanga amen cia tha ngah mahmah khat le nihte tungtawna kipaipai thei ahi ve. Tua pen kha gam sungah a kilawhlawh hi ve. Amen. Tua ciah hih kha thu zong a kilawh thei, khanlawhna zong a kilawh toto thei ahi ve. Praise the Lord. Na gei-ah a lungdam a lawm mahmah khawng a om leh ning lo ding, haivai sa lo ding. Na kitahtah lecin nang zong hong lawh lel ding ahi ve. Topa in hopih ta hen. Mei pen bangci a kilawh nam hi. Amen. Lawm aw, kha khanlawhna lamah kilawh ni ei na kici lai dih va. Biakinn pai kei ni maw na kici, na kigen leh khatvei nihvei khawng bel a pai dih e ci ding. Na kicihcih uh leh pai lo lo ding. Pai lo lo leu cin pai lo suak dih hi lai ahi ve. Topa Kha Siangtho in hopih ta hen. Ut lo pipi a hong zawnzawn nam khawng pen amah meikuang khat tawh tonton nai ve. Topa Kha Siangtho in hopih ta hen. Amen. Nung inah zanah ninah a singgah, tu sung teng kei singgah lei zel inah muat zel inah cih dan hi. Ka thau pian hi a. Cina kemte pen kithau ahi ve. Pi tungah tua ka gen leh aman a sawt vei khat ciangah ngen enin thau sa pian hi ci, kei tung gen kik. Mi inah cina kemte thau thei ci ve aw ci. Kei kong gen hi ka ci. Hi a hi a ci sa. Ut bet lo hi lai. Thau thei. Ne zo lo a cih ciangah paih ding la pam maih zel ei cia nek lo phamawh. Vah pipi a ne. I mawk ahi ve. Inn lamah i cinat tak cianga i nek zo lo tak cia ak ding kivuansak hi ven maw. Neu bawi. Duh vet lo tua laitak. Nupi khat ba cihna di thei lo aih cia. Dan wai de, ci wai de. Tua plasa hong di wai de a cite. Vak lian. A bawi nang hi ak tui la duh lo. Tuate bek na duh maw ci se. Tua hinah singgah pen khat ve. Oreng pen a kine lo a, a pualama ka theih loh, ka phawk vat loh khatah na omin, a laizanga khat pen tawmci khat a muat pen maw. Tawmtawma amah na kilawh inah hoih lelin tek a cih leh na lawh toto inah a gei amah bek na muat loin tua a muat pen inah a gei-a a pumdang teng zong na lawh ahi ve. Na muat zo e. Na lawh to kipan lian. Ei, hih kipan lian ei ciah bangci khenkhia lian mawk ahi ve. Khenkhia kei leng bangci lawh to suak ding. A dang a pumdang teng zong muat suak ding. Ante zong i leitak ciah bangci a muat khat a om leh a hoih lo khat, a sia khat a om leh a dang teng zong lawh lian ahi ve. Tua mah banga na tutpihte khawng zong thupi ahi ve. Halleluiah. Amen. A phunphun khawng tawh na tut le nang zong na phun pak kei le zong phun kha hamtang ding na hi ve. Tunin eite kilawh ding pen Kha Siangtho mei hi a, lungdamna, itna, hehpihna, mawhmaisakna, lawpna. Halleluiah. I kilawh ding pen tua thute hi ei. Kha Siangtho in hopih ta hen. Tua dingin a kideihsak hi hang. Tua lo a biakinn khawng tawh i kipelhpelh ahih leh maw, khot lamdah lel ni tu, hun lai kilawm na tun kilawm nawn na cih leh nang zong a muat lam na hi ve. Hun lai kilam zo mai ven, a gentehna na i pite, i nute bel, i pate, amau a kum uh tam ta i cianga a lawp nop uh hang uh hi zo nawn lo. Lawp lo liang leu kipai pelh thei mata. Kisukhial thei. Lauhuai thei mahmah hi. Ei, a khanglaite tha dah ngei ngoi. Bawlung si khawng en lo, hih suk ve, tum suk lel khawng ci ke. Topa phatna zong thasan ziahziah lel ding na hi ve. Pasian na it pen na pilna, na lungsim khempeuh, na hatna khempeuhte zong it ding ci ahi ve. Amen. Praise the Lord. Na ihmut suak pipi khawng ah amen ci teitei ding na hi ve. Tua zong na tha khempeuh na piakna hi ve. Halleluiah. Tulaitakin a mang mumu khawng zong om thei maw? Kha Siangtho mei gen ih ci a, mei khawngin amah na kangkang mai thei. Hong hun vo khawng na ci mai thei. Tuate na mu le zong, thawh vat uh le zong lamdang na sa kei un, meikuangin kang hi ding hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho meikuang tua pen a kilawh ngiat ding hi hang. Itna kilawh ding, lungdamna kilawh ding, mawhmaisakna kilawh ding. Thusia kigen ta leh mata itna tawh khupzawh sawm ding. Na kuppih khak le zong, ei, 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 tua hi kei ei. Nang mahmah a muat cim na hih le zong Kha Siangtho mei-in a haltum theih nading tua Kha Siangtho meikuang na muak ding, Kha Siangtho mun na pia ding na hi ve. Hih ka lungtang a siatna bekbek tawh kidim vaw Topa na ci a le ama tung kipholak ding, Kha Siangtho muak ding, kihaltumsak ding na hi ve. Amen. Tua dingin Kha Siangtho in ah mimal khat hong hopih ta hen. A tawpna, lei thu. Lei thu. Lei bang, meikuang bang cihna sungah, a lim a kilahna sungah hih pen khat mah na hi a. Tua ni-in ah Peter in ah thu gen ahi ve. Hih tengah gam tuamtuam panin hong pai, gam bangzah pan hong kikhawm uh hia leh, Judah mi ngiat a Judah biakna a zui om, Gentile mi a Judah biakna a zui om, tua pawi sim a hong pai uh Jerusalem ah. Gam 14 mata, tua a khat pen tua khuapi gei-a a cih hi in ah, tua pen tua hi le 15 hi in, 14. Pau 14 ci mai ni. Peter in tua munah Kha Siangtho hong kibuak khit takteh thu a gen pen amau pau ciat a zau hi ci hi mawk ahi ve. Mangpau siam kei in ah, pawlkhatte in ah Mangpau siam khawm bek ci leuleu. A tua hi mawk le a Peter ngaihsun ka hi ve. A Lai Siangtho sim. Aman khatvei a tuate pau a gen in, tua khit ciang tua Spain pau a gen in, tua khit ciang Rome, Italy te pau a gen in, ci hi peuhmah lua hi ve maw. A gen thu pen a vek ua za khat a, amau pau ciat a za. Tua ciang lamdang sa in, hihte pen Galilee mi hi lo maw ci. Bang hang a gamtat a omzia uh, ei zong i khuapau pen thu gengen leng suak ahi ve maw. I vekpi a i pau khat pen bel a pai khat om ahi ve. Ei pawl bang hileh a kigawm ngeingai cia khatvei ciang a ye zong i cih hun om mate. A tuamtuam i yawk khawng i kaih hiauhiau hun khawng zong om cih khawng kihelh ngeingai ci ni. Ahi hang gen tektek le a tawpna ei a pen original pen hong thuat zel ahi ve. Hong kithei veve. Na aw pen tuate hi ve ci naw ci kisansa dih ve maw. Nang pen tuate hi teh. Tua dan mah in ah amau zong Peter te pau dan, a aw dan, a omzia uh tawh, hihte pen Galilee mi hi lo hiam? Bang hangin amau i thugenna pen eite in ah eima pau ciat in za tel thei hiam? Lamdang sa uh ahi ve. Praise the Lord. Amau pau ciat a tua mun a za maw. Tua mun a na za uh. Lamdang sa khin uh. Ahi hang tua Topa in ah bang hangin amau pau ciakin Kha Siangtho in ah translate in ah zasak hiam cih leh, mite in Jesu itna thu thei a, a mawhna uh panin a kisik nading, an a kilak nading Topa in a deihna in. Praise the Lord. Peter thugen pen mata pau namtuat a lamdang takin ah amau pau ciat in ah na zasakin tua ni mi 3000 in piangthakna ngah ahi ve. Thuciam Lui-ah en leuleu ni. Pau khat panin nam tuamtuam a kikhenna koi mun ah leh Babel tausang pan ahi na. Van dawn ah tuicin in Pasian in ah a tunsak zongin ah bangmah a ci zo lo ding cih zah dongah Pasian tona kihihsakna Babel tausang hong lam uh tak ciangin Topa in ah hih mite ci-in ah, hong khenthak nuam, a nasepna om a lawhcin loh nadingin hoihsa lo ahih manin tua mun panin pau hong kitukalhsakin nam khat pau a kithei pen pau tuamtuam a hong kikhen ahi ve. Pawlkhatten sutsut in ah a taktakin ci lehang Babel tausang panin pau kikhen nam kei leh i vekpi in Teizang pau hi tong ci se ahi ve. Teizang pau pau khin tong a ci zong om mata. I tel dingah pau khat pen pau nam tampi in ah kikhen. Tua ciang na semkhawm maw, semkhawm thei nawn lo. Semkhawm thei nawn lo. Semkhawm thei nawn lo uh. Mata, na semkhawm thei nawn lo. Tua tak ciang a vekpi uh a na semkhawm thei nawn lo. Hei hong lau cih leh temta khawng pia. Semkhawm thei nawn lo, pau kitukalh ta hi ven. Aina, tu laitak om le ai bang buai ngel ding hi ve. Sek khawng tawh kiden nopna vet vel mata. Kha cihna kha mai dia hi ve. Papa bang hi leh lei khawng bang pet pian. Pau kitukalh, mite buai kikhen thang ta. A nasep uh lawhcing lo. Pasian tua mun vat mai kikhenna. Ahi zongin ah hih tengah Jesu Khrist hangin amah hong nungta van a kah khit ciang note hong uh ding Kha Siangtho a cih mah bangin Kha Siangtho hong tun tak ciangin pau a kikhen mangte pen Peter pau pen amau pau ciatin na za a, mihing 3000 in ah pau nam khatin za in ah mihing 3000 in ah pianthakna na ngah mawk ahi ve. Amen. Pasian in ah tua munah na dim kik mawk ahi ve. Na kicingsak kik mawk hi. Ute naute, hih teng i gen nan bang hiam cih leh meikuang, mata, huihpi, lei, hih khempeuhte Topa in tua bang lim puasakin tungsak a, ahi zongin ah a thupi penpen tua teng a tunsakna Kha Siangtho hong paina pen gupngah kitel lo, a mawhna, mawhnei ahih lam a kiphawk thei lote a kiphawk theih nadinga anlak pawi ahi dingin Pentecost ni in ah Kha Siangtho hong kibua ahi hi. Amen. Hih thu khempeuh pen anlak nading hi a, tun ute naute, nang mahmah tua anlakna na kihel nai kei leh, aw, Kha Siangtho aw, nangma lawnna ka kisam a, nang mahmah ka nuntakna kong kisam ngeungau hi ci-in lungsim takpi tawh na kiko lecin maw, Mangmuhna sungah Topa Jesu in na gen in ah, kongkhak kiu in kong hong honte, mata, bang na ci ai ta, amaute lakah kei ka lut ding a, original verse taktak ah bang na gen hiam cih leh, nitak an cih na lim bulphuh zaw hi. Bang in nitak an ci hiam cih leh tua hun tua mun tawh kituak dingin Judate in ah a lim penpen an a nek uh pen nitak an. Ei zong nitak an pen a lim penpen huan hang, mata. Cidamna bel zingsang pen a lim pen hi ding, tampipi ne ding ci ve maw. En pen zingsang ne lo, sun a khiam ding ci, sun a tam ne zaw pian, nitak tak ciang tawm bek ne ding ci, tam semsem. Ai na. Nitak an bek tawh pha lo, pawlkhat bang luppih ding ci lai hi ve. Luppih ding zong lutang ciacia mah, mata. Buhsi mahmah ka nek kei le kei an ne a kisim keng a ci ngiat zong om lai hi ve. Bang teng pan i gen ai ta. An, ai na. Nitak an a lim penpen, a lim penpen a huan uh. Tua man Pasian in ah eite hong piak pen a lim penpen an hi a, tua in nuntak tawntungna hi in ah, na nisim nuntakna zong Topa in a lim penpen mah hong pia nuam hi ci. Ei lam panin a kisam pen bang hiam cih leh, i Topa in ah, Kha Siangtho in ah i nuntakna nasiatakin na hong sep theih nadingin i lungtangah amah mun pia ding hi hang. Tua hi leh dangah la i sak bang ci, Kha Siangtho tawh la sa khawm, Kha Siangtho tawh thu ngen khawm, Kha Siangtho tawh khut beng khawm. Halleluiah. Aw nuam sing e, aw nuam sing e, na cih na lungdam loh theih loh ding thu na nuntakna phawk tawntung ding na hi ve. Topa in hopih ta hen. Lungdam nading om ta leh a lungdam thei lote leitang keu hi hang. Maw, a lungdam thei leitang keu hi hang. Huih hong nun kul hi. Bangbang thu hong kigenpih ta leh a sang thei lote i leitang a muat hi. Po thei lo hi. Kha Siangtho mei in hong kat tum kul hi. Praise the Lord. Hong kigenpihpih leh a tel thei mahmah lo, tel nuam na pia hite aw, lei bangin kilang hi. Eite sungah Kha Siangtho in hong gen kik ding kisam hi. Tua ahih manin Huhpa Kha Siangtho pen nakpi takin i nuntakna kisam hi. Piangthakte i pianthak tak ciangin, Jesu in Pa Topa in i san tak ciangin tua Kha Siangtho tawh hong kiciamteh a, tua ciaptehna a om pen bek tawh ngaih, khawlsuak loin tua Kha Siangtho mun pia tawntung lecin nang tungah zong a vangliatna Topa in hong lak tawntung ding hi. Amen. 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 Halleluiah. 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 Tuni-in Pentecost ni-in an lakna ah na nuntakna, na innkuan, na maban ah an kila ziahziah ta hen. Lawm aw, na nuntakna an kila ta hen na kici dih vaw. Topa in ama min tawh nang an la dingin hong deih hi ci-in thupha na paih lai un la, tha na pia lai vo. Amen. Eite pen an la ding hi a, an la dingte lumlum cih bang kingah dia? An la dingte om hithiat cih bang kingah dia? I phiaute a tat a kul dia? Kul ding e. Tua ciang Topa in ah na khitui khawng luangsak zel kha ding ahi. Tua kei leh nang nuamsa lo kha in ah mawl lo thei, bangmah bun lo thei. Topa in hopih ta hen. Tuate ciang na hiam zek nading mah in tat kul ahi ve. A tat nading zong suangzol cih bang kingah lo ahi ve. Tua leh kitat thei lo ding hi ve. Aina, nang a teng kilak hi thei lo. Tuate ciang a nat giapgiap nading suangham mah tawh kitat ahi ve. Topa in tua mah bang nang zong hong tat ding ahi ve. Phun kha kei aw, na hiam mahmah nading hi. Praise the Lord. Hey, hey, hey. Hey. Tua ahih manin tuni a kipanin Kha Siangtho tawh tonkhawmte hi ding hi hang. Khat, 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 ka tawpna, tua a tawp khin, ka tawpna, tawpna. I nuntakna i pianthak ciang Kha Siangtho tawh hong kiciamteh hi. Nang keu na kisak ciang dong Kha Siangtho mah a om ahi ve na sungah. Aina, Kha Siangtho om. Ahi hangin ah nang mun pia lo na ci na sang khan tak ciang hih Kha Siangtho om gige napi in hih Kha Siangtho kizang lo ahi ve. Ang kiciaptehna Kha Siangtho om ahi ve. Ahi hangah a memma udawte khanza nawn lo. Aina, ompihnate, a hoihnate mu thei lo. Bang hang? Kha Siangtho mun pia lo na hih man na ci na sa lian semsem ahi na nuntakna. A liat semsem ta ciang hih Kha Siangtho om maw om lo, nangawn zong na lunghimawh ta ahi ve. Lungdamna thu a tai kik va thang hi. Kha Siangtho tawh kiciapteh khit ciang, bang hang ahi a, aman mun ngah lo, om maw om lo? Om. A na mun pia lo, amah bel om ahi ve. Suakta takna a sep ziahziah, a tungah Pasian vangliatna, nang in na nuntakna Kha Siangtho vangliatna, Topa hoihna, itna, hehpihna na tel semsem nadingin nang deihna san tua Kha Siangtho mun na pia tawntung lecin na ci le sa deihna hong neu semsem ding a, Kha Siangtho deihna, Pasian vangliatna na tungah hong kilang semsem ding ahi ve. Amen. Tua ahih man Topa aw nong ompihna i cihcih pen vantung pana a thaka kisam hi lo in ah mun i piakna, i muakna ahi lam zong phawk ding hi hang cih tua hong gen nuam ing. Topa in mimal khat kim hopih ta hen. Thu thumte tungtawnin Topa in a thakin a nuntakna hong lawng ta hen. Ute naute, tuni in ah ki-apna zong nei nawn lo mai ding hang a, i vekpi in dingto zihziah ni in ah, i la dengah i sak Kha Siangtho tawh pen tutphah a lemten tutphah a mai-a tangval a kizen mahmahte na seng saisai pak un la, khatvei sa in ah lungdam takin ah Kha Siangtho tawh la sa khawm ci khawm ziahziah ding hi hang. Pentecost kum khat in khatvei a ni a tun ni ahih manin ah, lungdam takin hon tomno khat zang khawm in ah a tawpna lungdamna ko in ki-ap khawm ding hi hang. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, Rabba Kisha. Amen, amen, amen. Okay, lawmte pan ta, i vekpi in khut beng ziahziah ni leh. Maitai takin ah, suakta takin. Amen. Okay, guai, i biak sim dia. Ni leh biak maw, Kha Siangtho tawh. Ya. Hey. Kha Siangtho tawh la sa khawm. Tawh la sa khawm. Amen. Kha Siangtho tawh la sa khawm. Kha Siangtho tawh la sa khawm. Aw nuam si, nuam si. Kha Siangtho tawh thu ngen khawm. Kha Siangtho tawh thu ngen khawm. Hey! Kha Siangtho tawh thu ngen khawm. Kha Siangtho tawh thu ngen khawm. Aw nuam si, nuam si e. Golden guitar. Golden guitar. Na suahtakna a limin a na khia ziahziah aw. Hey! Praise Lord. Ka natna pen dam sin ta. Hallelujah. Hey, khut te la khawm ye. Hey, hey, hey. Hallelujah. Ka natna teng, ka natna teng dam sin ta. Hallelujah. nuam si e. Golden guitar. Golden guitar teng suakta. Ka van kik teng. Ka van kik teng tawlkikta. Ka natna teng. Ka natna teng kamsiangta. Halleluiah. Golden guitar teng suakta. Amen. Ka van kik teng tawlkikta. Ka natna teng kamsiangta. Halleluiah. Kha Siangtho tawh lam in dia. I lam thei bangbang ci ni ei guai. Kha Siangtho tawh lam in dia. A nuam si. A nuam si, nuam si e. Golden guitar kei suakta. Golden guitar. Ciang, ciang, ciang. I vekpi na. Ciang, ciang, Topa tawh lungdam ko in lam ciang, ciang. Hey. Halleluiah. Praise the Lord. Golden guitar kei suakta. Amen. Yeah, yeah. Halleluiah. Oi, a mun lem thei te in ah, i lawmte tawh mi nih ta i khutte kichei ding, kilem ding. Kha Siangtho tawh lam in ding, lam khawm ding hi. Amen. Praise the Lord. I lem dia. A nungate i lem dia maw. Woo! Okay. Kiging ta maw. I vekpi in ready ta maw. Okay. Kha Siangtho tawh lam in dia maw. One, two, one, two, three, go. Lam in dia. Hey. Kha Siangtho tawh lam in dia. Kha Siangtho tawh lam in dia. Hey, hey, hey. Oh, nuam si, nuam si e. Khatvei lai Kha Siangtho tawh lam in dia. Kha Siangtho tawh lam in dia. Amen. Na maitai, na maitai. Na kimaitai na. Amen. Kha Siangtho tawh lam. Oh, nuam si. Oh, nuam si, nuam si e. Golden guitar i vekpi in dia khawm. One, two, three, go. Golden guitar kei suakta. Amen. Ka van kik teng tawlkikta. Ka natna teng. Ka natna teng kamsiangta. Halleluiah. Golden guitar. Golden guitar kei suakta. Praise the Lord. Ka van kik teng tawlkikta. Hey, hey, hey. Kamsiangta. Halleluiah. Golden guitar. Golden guitar kei suakta. Amen. Ka van kik teng tawlkikta. Ka natna teng kamsiangta. Halleluiah. Oh, khut beng ila, i tua Topa tawh lungdam ko na ni. Halleluiah. Amen. Siapa, lungdam ko ni na thupha piakna tawh hinte zo ni ei. Topa lungdam ung, Kha Siangtho kote hong huh hong panpih. Phat zawh nading, zon zawh nading, lungdam koh zawh nadingin kote suan na hong sem Kha Siangtho na tungah lungdamna kong ko hi. Amen. Tuni ka zak un a kammal om bangin ka nuntakna buppi uh ah, ka nuntakna hu ka san lai teng uh nangmah a phatphat na tate hong hisak ta in. Amen. Na vangliatna phatna sungah teci a nei ngiat, a moi pen pan a teek pen dong tua teci a mu, nangma sukkhak, nangma lawnkhakna teci a nei na tate hong hisak ta in. Lungdam ung, ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nang hi ta hen. Tuni hong kikhawm zo lote a kipan, gam sungah om nasemte a kipanin a Topa om omna mun uah Kha Siangtho Pasian in ah a kiciangtan lo nangma ompihna, nangma hopihna, nangma khoihna hih Pentecost pawi ni-in na ngahsak inla, a luisa, lamet beisa ahi zongin ah, a tho zo nawn lo ka om uh leh zong, Kha Siangtho vangliatna tawh tuni a kipanin ah mainawt in maikah in a sanna lamah a kah na tate hong hisak ta in. Ka Topa Jesu min suangin lungdam kong hehpihna panin thu kong ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. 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 Na siat na vei na nung na mai-ate Pentecost pawi thupha na kici uh.